Et voilà, bien sûr, mo akey zot chaleureusement à travers les ondes de moradio.com. Ce soir, il est 19h sur Londres, 20h sur l'Europe et 22h sur l'île Maurice. Et voilà, nou pa pou divize, nou pou linite ce soir à travers les ondes de moradio.com. Avec l'émission de Koz Zot ki la avek zot tous les samedis à partir de 19h sur Londres, 20h sur l'Europe et 21h, 22h plutôt, sur l'île Maurice. Et wi, zot konn tre bien ce soir, si to anvi ekout enn sante ou de, donk zot bizin fer lapel à travers le WhatsApp, ki taler mo pou donn zot le nimero. Et wi, la kot zot ete dan lemond, si zot pe ekout mwa à travers la radio, mo dir zot bienvenue et bonne écoute. Et si zot pe ekout mwa à travers le Twitch ou le YouTube, salut à zot et bienvenue. Et wi, si zot pe ekout mwa osi à travers les deux pages de Facebook, mo dir zot salut et bienvenue à travers moradio.com. Koz Zot, tranble pa per, mouye pa tranpe, mo dan mo linz. E zot, kot zot ete? Rasanble, linite, divize. Rasanble, linite, divize. Divize. Rasanble, linite. E wi, mo la, zot la, lamizik osi, li la. Linite, divize. Et le numéro de téléphone osi, li la, c'est le +44 78 81 76 42 34. C'est à partir de 20h sur Londres, 21h sur l'Europe et 24h sur l'île Maurice. La, pardon, 23h sur l'île Maurice. La kot zot koumans kapav telefone, fer zot lapel e biensir, fer enn koukou a ninport ki, e biensir, demann enn ou de ti sega sak fwa ki zot telefone. Bienvenue à zot. E biensir, mo dir zot mersi pou zot fidelite anver le www.moradio.com. Ah, hey, ya. Ah oui, bien sûr, avek misie Boyzini, enn ti tanperatir, zafer la serye. Ale dekole anler, tou lemonn, ale dekole anler. Ale asiz par ter, tou lemonn, ale asiz par ter. Dekole anler, tou lemonn, ale dekole anler, anou ale. Asiz par ter, tou lemonn, ale asiz par ter. Tou lemonn a gos. Tou lemonn a drwat. Tou lemonn a gos. Tou lemonn a drwat. Ale dekole anler, tou lemonn, ale dekole anler, anou ale. Asiz par ter, tou lemonn, ale asiz par ter. Quality food. Wam badabam, wam badabam, wam badabam. Wam badabam, wam badabam, wam badabam. Ale met ali sa, li bann madam, met ali sa. Kaki. Ale dekal twa bann man, se bann gal, pa per sa bann fam. Ale met ali sa, li bann madam, met ali sa. Ale dekal twa bann man, se bann gal, pa per sa bann fam. Enn bann fam ke si bien la pete designa, se te orizinal pou bann fenomenal, pou le la deroule pou matoupi. Anba, anba, piti pa per li, mo rant dan la vibe la, si konn mwa. Mo vini, pa vini, la li dir mwa vini, zot tou bien anvi kone kosa mo pou vini, dekal mwa, se gama doni. Bagay pran kala mo say twa, si bebe pa mod mwa, ma bal twa. Hey, me ki zot ankor laba, me? Hey, ki sa, sa, sa? Hey, Zigilou la. Hey. Et voilà, enfin, salut à Jocelyne Cotte. Salut à toi, Jocelyne. Bienvenue à travers les ondes. Ale met ali sa, bann madam, met ali sa. Ale dekal twa bann man, se bann gal, pa per sa bann fam. Ale met ali sa, bann madam, met ali sa. Ale dekal twa bann man, se bann gal, pa per sa bann fam. Tou lemonn a gos. Tou lemonn a drwat. Tou lemonn a gos. Tou lemonn a drwat. Tou lemonn a gos. Caroline, nou vini bam bam. Zwazo-la kontan dam dam. Met lapayas an frakas. Tralala, na pena blabla. Bouti bouti, li pou danse, dan tou kote, li pou tourne. Aha. So lekor devan, so lekor deryer. Li tourne, li tourne. Lekor devan, so lekor deryer. Li tourne, li tourne. Lekor devan, so lekor deryer. Li tourne, li tourne. So lekor devan, so lekor deryer. Li tourne, li tourne. Lev so lame la, oh. Li lev so lame la, oh. Li lev so lame la, oh. Li lev so lame la, oh. Ankor dan maryaz san letanas, me pa invite, li pou rantre, li pou manze, bwar, koze, riye, koumadir pou fami la marye. Nou Rozo, enn gran servo, dan so kafe na pena triyaz. Kot li pase, li pou danse, mem kas kase, li pou tourne. Anou ale. So lekor devan, so lekor deryer, li tourne, li tourne. Lekor devan, so lekor deryer, li tourne, li tourne. Lekor devan, so lekor deryer, li tourne, li tourne. Lekor devan, so lekor deryer, li tourne, li tourne. Lev so lame la, oh. Li lev so lame la, oh. Li lev so lame la, oh. Li lev so lame la, oh. Pam, pam, poudoudou, pam, pam. Apre li fer so dam dam. Pam, pam, poudoudou, pam, pam. Apre li fer so dam dam. Pam, pam, poudoudou, pam, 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 pam. Apre li fer so dam dam, ame tama tama, poudoudou, dam dam. Pam, pam, pam. Apre li fer so dam dam, ame bam bam bam, poudoudou, bam bam. Apre li fer so dam dam, ame tama tama, ka fini bam bam. Apre li fer so dam dam. So lekor devan, so lekor deryer. Li tourne, li tourne. Lekor devan, so lekor deryer. Li tourne, li tourne. Lekor devan, so lekor deryer. Li tourne, li tourne. Lekor devan, so lekor deryer. Li tourne, li tourne. Lev so lame la, oh. Oh la la la. Li lev so lame la, oh. Li lev so lame la, oh. Li lev so lame. E vwala, nou fer enn sali, bienveni a Madeleine, Dundee, e Céliot Madeleine. Met lapayas an frakas, tralala, na pena blabla. Bouti bouti, li pou danse, dan tou kote, li pou tourne. So lekor devan, so lekor deryer. Li tourne, li tourne. Lekor devan, so lekor deryer. Li tourne, li tourne. Lekor devan, so lekor deryer. Li tourne, li tourne. Lekor devan, so lekor deryer. Li tourne, li tourne. Lev so lame la, oh. Li lev so lame la, oh. Li lev so lame la, oh. Li lev so lame la, oh. E so lekor devan, so lekor deryer. Li tourne, li tourne. Lekor devan, so lekor deryer. Li tourne, li tourne. Lekor devan, so lekor deryer. Li tourne, li tourne. E vwala, bien sir, Alain Ramanisum, avek so premie sikse, nou kapav dir, li tourne atraver lezond de moradio.com, mo la, zot la, nou tou la, e lamizik osi, li la, pe inport kot sa zot ete dan lemond se swar. Si zot anvi fer ekout enn de sega, donk, zot a zot telefone. Wi, ke par lapel, ke par lapel telefonik. Et bien sûr, sur le WhatsApp, qui est gratuit, rien à payer. Et le +44 78 81 76 42 34. Taler, mo pou afis li anba, koumsa zot kapav ekrir li lor zot WhatsApp e zot kapav sovgard li. Pou linstan, nou ale pran sa pou twa. To dir mwa larzan pa fer leboner, to prefer lamour. Eh oui, c'est la version de Steve Augustin, on y va. Tou so mizer, mizer mo mizer, selman mo sinser. Ah bon? Mo donn twa sa avek mo leker. Take it for you. Sa pou twa, sa mwa ki donn twa. Take it for you. Pran sa pou twa, gard sa bien kouma enn souvenir. Ah, to kontan sa, to finn oubliye sa. An souvenir nou lamour, gard sa pou touzour. Ah, pran sa pou twa, sa li zis pou twa. Napena personn ki merit sa pli bien ki twa, baba. Ah, pran sa pou twa, sa li alor twa. An souvenir nou lamour, gard sa pou touzour. Sak fwa mo donn twa ninport ki zafer, mem piti piti, enn gran souvenir. souvenir. Ah bon? Sa fer mwa plezir, mo anbras twa, mo fier. Lamour dan sega dan nou leker. Take it for you. Sa mwa ki donn twa. Pran sa pou twa, gard sa bien kom enn souvenir. Kot sa, sa, mama, kot sa, sa? To finn oule sa. An souvenir nou lamour, gard sa pou touzour. Ah, pran sa pou twa, sa li alor twa. Napena personn ki merit sa pli bien ki twa, baba. Ah, pran sa pou twa, sa li alor twa. An souvenir nou lamour, gard sa pou touzour. Sak fwa mo donn twa ninport ki zafer, mem piti piti, enn gran souvenir. Sa fer mwa plezir, mo anbras twa, mo fier. Lamour dan sega dan nou leker. Ah, take it for you. Sa mwa ki donn twa. Pran sa pou twa, gard sa bien kom enn souvenir. Ah, to kontan sa, to finn oule sa. An souvenir nou lamour, gard sa pou touzour. Ah, pran sa pou twa, sa li alor twa. Napena personn ki merit sa pli bien ki twa, baba. Ah, pran sa pou twa, sa li zis pou twa. An souvenir nou lamour, gard sa pou touzour. Ah, pran sa pou twa, sa mwa ki donn twa. Pran sa pou twa, gard sa bien kom enn souvenir. Ah, to kontan sa, to finn oule sa. An souvenir nou lamour, gard sa pou touzour. Ah, pran sa pou twa. Pran sa. Sa li zis pou twa. Napena personn ki merit sa pli bien ki twa, baba. Ah, pran sa pou twa. Sa li alor twa. Pran sa pou twa, pran sa pou twa, pran sa pou twa. Ah, pran sa pou twa. Sa mwa ki donn twa. Pran sa pou twa, gard sa bien kom enn souvenir. Ah, to kontan sa, to finn oule sa. An souvenir nou lamour, gard sa pou touzour. Ah, pran sa pou twa, sa li zis pou twa. Napena personn ki merit sa pli bien ki twa, baba. Ah, pran sa. Et voilà, bien sûr, pran sa pou twa, li dir. Ah, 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 zafer la serye. Découvrez le spectre complet de la vie mauricienne sur Mau Radio. Politique, économie, culture, à vous le choix. À vous la voix. Lafin. Met lazwa dan to leker. Vini danse, pa ti zet fer. Isi sega sa, nou dans an frer. E pa bliye to lamizer. Ala lila, ala lila dan mo mama, ala lila, mo kontan mo sega. Ala lila, ala lila dan mo mama, ala E vwala, mersi a tou lemonn ki pe avoy mwa enn ti koukou dikote de laradio. Mo dir zot mersi e mo swete ki, vwala, zot pas enn tre bonn sware, kom dabitid avek mwa, le samdi swar, dikote de Lil Moris e dikote de Kanada e osi dikote ke dan dot par di mond. Alor donk, mwa, zot trouve le nimero pe defile anba, mo fek met nimero la. Se enn WhatsApp, zot azout sa lor zot WhatsApp, le +44 78 81 76 42 34. E sa, se nimero ki zot bizin ena lor zot WhatsApp pou zot fer lapel se swar. E si zot anvi demann enn sante, a wi, pa par ekri, pa par mesaz, se par lapel sinpleman. Alor donk, vwala, fer lapel atraver le www.moradio.com sur WhatsApp, +44 78 81 76 42 34. Enn sali e bienveni a Régis Ramsamy. Salut à toi, Régis. Bienvenue à travers le monde. Sa beze, mo pe ramase, mwa ki kone. Zour an zour, mo leker desire avek bann sirpriz. Dezespwar, li fatig mo memwar, me mo touzour gard lespwar. Mo tiake, dan mo linz desire, mo ti enn piti rezete. Lot kote, zot pe koz mo koze. Pran mwa pou enn gran nwar, pran mwa pou enn vantar. Lot kote, zot pe koz mo koze. Pran mwa pou enn gran nwar, pran mwa pou enn vantar. Ayo, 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 ayo. Fatige tande, mo pe dimann les mwa. Ayo, ayo, ayo. Fatige tande, les mo viv mo lavi. Ayo, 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 ayo. Fatige tande, mo pe dimann les mwa. Ayo, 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 fatige tande, les mo viv mo lavi. Toulezour, mo leve gramatin. E bon, nou fer enn sali, bienveni a Lindsay Curin. Salut à toi, Lindsay. Bienvenue à travers les ondes. Dan tou seki mo fer, ekler mo sime. Mo swete, me ki dan tousala, so sinpatiz mwa. Mwa enn piti ki ne dan malsans, me mo destin ki koumsa. Pli ale, sa pe pli anpire. Bizin boukou kouraz, aprann tousala. Pli ale, sa pli deteryore. Bizin boukou kouraz, aprann tousala, wi. Ayo, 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 ayo. Fatige tande, mo pe dimann les mwa. Ayo, ayo, ayo. Fatige tande, les mo viv mo lavi. Ayo, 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 ayo. Fatige tande, mo pe dimann les mwa. Ayo, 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 fatige tande, les mo viv mo lavi. Ayo, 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 ayo. Fatige tande, mo pe dimann les mwa. Ayo, ayo, ayo. Fatige tande, les mo viv mo lavi. Ayo, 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 ayo. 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 Hey! lasosiasion Père Laval de l'Angleterre invit zot pou enn evennman karitatif ki pou ena lie le samdi 16 me 2026 a partir de 18 heures dans la salle de l'église de Saint-Boniface, Mitcham Road, SW17 9PG. Et pour plus d'informations, zot kapav telefonn John sur le 078 53 97 59 43, ou swa Marie-Ange sur le 077 90 98 33 63. Ou sinon, zot kapav fer osi lapel a Patrick sur le 077 64 68 07 68. Me pa bizin amenn manze ou bwar parski pou ena tou dan lasal. Soyez au rendez-vous le 16 mai 2026. Bonne fête à vous. Build your legacy back home. The Grove Bois de Chandelle is your opportunity to own a home in Mauritius for you and the generations to come. The Grove at Medine Smart City on Mauritius's west coast is located next to a 14-acre park. This exclusive community of 34 luxury duplexes offers three or four bedroom homes with private gardens and the West Lifestyle membership with access to Casela Parks, Spark and Tamarina Golf and Spa Boutique Hotel. Starting from 19 million rupees, open to Mauritians abroad. Non-citizens are eligible for residence permit and tax advantages. Few units left. Contact us by WhatsApp on 5451 33 33. Mo Radio, votre destination pour les dernières tendances musicales avec vos DJ préférés. 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, sur moradio.com, mauradio.com. Détendez-vous avec un moment musical inoubliable. Plongez dans les hits des années 70, 80 et 90. Et voilà, bien sûr, à travers les ondes de moradio.com, mes chers amis, la ligne téléphone pou ouver dans une demi-heure, ça veut dire 20 heures sur Londres et 21 heures sur l'Europe et 24 heures sur l'île Maurice. Le WhatsApp, zot kapav demann enn ou de ti sega a sak fwa ki zot telefone, e zot konn tre bien, tou le regilie, zot konn tre bien koman sa se pas le samedi soir. Alors donc, voilà, c'est à vous de le faire, sinon zot bizin ekout seki mwa mo zwe. Li bon, li pa bon, ouswa zot al dormi. Gramatin kouma mo leve, mo mazinn mo travay. Mo remersie tou mo bann solda ki finn ed mwa. Mo dir zot enn mersi, wi. Se gras a zot, zot ki mo pe avanse. Wo, woy. Se gras a zot, zot ki mo resi mont lao. Mo ena enn konesans atraver zot. Parski zot touzour kouma enn fami pou mwa. Parski toultan zot res dan mo kote, wi. Mo donn zot mo lavi, mo fer kone avan mo pa ti pe travay. Mo pe rod travay partou, mo pa ti pe gagne. Letan mo vinn isi, mo santi mwa pli serye, mo gou mo lavenir. Ma sansasion, depi ki mo kontan, mo santi mo lavi sanze. Parski mo finn dakor pou vinn travay avek li. Parski boukou kiksoz ki to finn fer pou mwa. Ma sansasion, mo fier, mo pe travay isi. Oh boy, mo fier, mo pe travay isi. Ma sansasion, nou pe travay dir pou nou gagn bouze manze, pou nou kapav nouri nou zanfan, pou ladime nou zanfan li kapav grandi, li grandi dan enn bon direksion. Mo fier, mo pe travay isi. Ma sansasion, mo fier, mo pe travay isi. Routine again. Gramatin kouma mo leve, mo mazinn mo travay. Mo remersie tou mo bann solda ki finn ed mwa. Mo dir zot enn mersi, wi. Se gras a zot, zot ki mo pe avanse. Woy, woy. Se gras a zot, zot ki mo resi mont lao. Mo ena enn konesans atraver zot. Parski zot touzour kouma enn fami pou mwa. Parski toultan zot res dan mo kote, wi. Mo donn zot mo lavi, mo fer kone avan mo pa ti pe travay. Mo pe rod travay partou, mo pa ti pe gagne. Letan mo vinn isi, mo santi mwa pli serye, mo gou mo lavenir. Ma sansasion, depi ki mo kontan, mo santi mo lavi sanze. Parski mo finn dakor pou vinn travay avek li. Parski boukou kiksoz ki to finn Et voilà, bien sûr, une nouvelle chanson de Ludovic. Donc, c'est le www.mauradio.com, mes chers amis. Le samedi soir, se Koz Zot, kouma zot konn tre bien. Koz Zot, se enn emision ki vinn, ouais, dire pandan sipa konbien bann ane. Avan sa, nou ti ena Kaz Danta osi, ouais, sa, c'était dans les années 80. Alors donc, voilà, nou pou kontigne avek Sans toi. On y va tout de suite à travers les ondes de mauradio.com. Un salut et bienvenue à Ariane Rico. Salut à toi, Ariane. Premie fwa kan mo trouv twa, beautiful girl, to ti pe klere kouma enn reyon soley ki pe kler mo leker dan mare nwar. Ki pe kler mo leker dan mare nwar. Finn ariv enn zour kan mo finn fer to konesans, e sa zour la, lasans finn prezant dan mo kote. Zame mo bliye twa, girl. Zame mo bliye twa, girl. Premie fwa kan mo trouv twa, beautiful girl, to ti pe klere kouma enn reyon soley ki pe kler mo leker dan mare nwar. Ki pe kler mo leker dan mare nwar. Finn ariv enn zour kan mo finn fer to konesans, e sa zour la, lasans finn prezant dan mo kote. Zame mo bliye twa, girl. Zame mo bliye twa, girl. Kan mo get twa kouma enn fer dan lanatir, to regar ki kler mo leker dan mare nwar. San twa mo perdi lespwar. Kan mo get twa kouma enn fer dan lanatir, to regar ki kler mo leker dan mare nwar. San twa mo perdi lespwar. Apel ma tire kot to best friend, to feeling, girl. Sa nou be tackle nou. Solitid imans, to dir mwa kouma kares twa, to gagn bann frison dan twa. Gagn toultan mo pou lamem, dan problem dan lagete. Kan to war mwa, mo santi mwa marye, girl la. Kan to pa la, mo santi mwa dan lapenn. Ala mo la, mo pe balans mo lavwa. Res avek mwa, to lavi se lagete. Kan to war mwa, mo santi mwa marye, girl la. Kan to pa la, mo santi mwa dan lapenn. Ala mo la, mo pe balans mo lavwa. Res avek mwa, to lavi se lagete. Kan mo get twa kouma enn fer dan lanatir, to regar ki kler mo leker dan mare nwar. San twa mo perdi lespwar. Kan mo get twa kouma enn fer dan lanatir, to regar ki kler mo leker dan mare nwar. San twa mo perdi lespwar. Yeah, yeah. Mesaz pase zis pou twa. Kan kout flimen ki dir twa sa. Ekout, bebe. Pran, pran tou mo lamour, mo mari kater pou twa, bebe. Yeah. Kan mo get twa kouma enn fer dan lanatir, to regar ki kler mo leker dan mare nwar. San twa mo perdi lespwar. Kan mo get twa kouma enn fer dan lanatir, to regar ki kler mo leker dan mare nwar. San twa mo perdi lespwar. Premie fwa kan mo trouv twa, beautiful girl, to ti pe klere kouma enn reyon soley ki pe kler mo leker dan mare nwar. Ki pe kler mo leker dan mare nwar. Finn ariv enn zour kan mo finn fer to konesans, e sa zour la, lasans finn prezant dan mo kote. Zame mo bliye twa, girl. Zame mo bliye twa, girl. Kan mo get twa kouma enn fer dan lanatir, to regar ki kler mo leker dan mare nwar. San twa mo perdi lespwar. Kan mo get twa kouma enn fer dan lanatir, to regar ki kler mo leker dan mare nwar. San twa mo perdi lespwar. Kan mo get twa kouma enn fer dan lanatir, to regar ki kler mo leker dan mare nwar. San twa mo perdi lespwar. Kan mo get twa kouma enn fer dan lanatir, to regar ki kler mo leker dan mare nwar. San twa mo perdi lespwar. Kan mo get twa kouma enn fer dan lanatir, to regar ki kler mo leker dan mare nwar. San Savourez le meilleur de la musique indienne et mauricienne seulement sur Mau Radio. Restez branchés pour une expérience musicale continue où la mélodie ne s'arrête jamais. Vey tonton leve matant, tonton pa pe lev ditou. Tonton sa. Vey tonton leve matant, tonton pa pe lev ditou. Et voilà, bien sûr, nou fer enn salut, bienvenue à Rabat et Rosie, salut à toi. Et aussi, nou fer enn salut du côté de l'Allemagne à Frances Drab. Salut à toi, Frances. Ale, nou fer tonton dan leve danse, matant. Anfin, gete zot mem, hein. Bonus fini verse tonton, ti pe atann samem. Tou seki rod li gagn li tonton, bien kontan partaze. Sa pou lamour matant vini li isi, ape rod so kado. Mo tonton dir li to kone, pa toulezour ki bolom Nwel pase. Lor sime li trouv so kamarad, li dir vinn bwar enn ti lasante. Enn banann finn bien boul zordi tonton pou api net. Depi boner li kot ATM, li bien tann bonus la deziem fwa. Pa bizin dir ou ki kalite fet finn deroule ziska bizin soye li. Vey tonton leve matant, tonton pa pe lev ditou. Vey tonton leve matant, tonton pa pe lev ditou. Vey tonton leve matant, tou tousel ki ena sekre la. Vey tonton leve, tonton mari dan lape. Vey tonton leve matant, tonton pa pe lev ditou. Vey tonton leve matant, tonton pa pe lev ditou. Vey tonton leve matant, tou tousel ki ena sekre la, mo mama o. Vey tonton leve, tonton mari dan lape. Fide, so fini dir, se sa. Tonton sa. Epi matant. Pa kone ki li ena rode sa boug la. Pa kone ki li finn gagne anba laba. Pourtan ti ena mwa bann fam la nou trouve. Mo tonton ti ape gagn malez anba laba. Pa kone ki ti zafer de li ena al bwar matant pe dir. Motivasion li nepli ena, li pe dir pou li fer travay. Net set leko toulezour matant dir li fer fer. Pov tonton finn al bwar pilil expire. Matant dir li pa'nn fer lefe. Tonton finn gro ronfle. Vey tonton leve matant, tonton pa pe lev ditou. Vey tonton leve matant, tonton pa pe lev ditou. Vey tonton leve matant, tou tousel ki ena sekre la. Vey tonton leve, tonton mari dan lape. Vey tonton leve matant, tonton pa pe lev ditou. Vey tonton leve matant, tonton pa pe lev ditou. Vey tonton leve matant, tou tousel ki ena sekre la, mo mama o. Vey tonton leve, tonton mari dan lape. Vey tonton leve matant, tonton pa pe lev ditou. Vey tonton leve matant, tonton pa pe lev ditou. Vey tonton leve matant, tou tousel ki ena sekre la. Vey tonton leve, tonton mari dan lape. Vey tonton leve matant, tonton pa pe lev ditou. Vey tonton leve matant, tonton pa pe lev ditou. Vey tonton leve matant, tou tousel ki ena sekre la, mo mama o. Vey tonton leve, tonton mari dan lape. Et voilà, bien sûr, vey tonton leve matant. Nou pe asize pe konpoze enn ti sante pou fer nou danse. Ena trap plim dan lame pou exprim tou seki li pe panse. Et voilà, bien sûr, nou fer enn bonsoir et bienvenue à Johanna Curin, un duo. Salut à toi, Johanna. Mo mama so sante. Eh oui, to pe ekout Koz Zot atraver lezond de mauradio.com. Et la ligne téléphone pou ouver à partir de 20 heures sur Londres, 21 heures sur l'Europe et 24 heures, 23 heures sur l'île Maurice. Ale gete ki zot pou fer, sankor zot bizin ekout saki mo zwe. Se par enn sante, mo mama, papa finn donn mwa mo nom. Ti napa ti pou ena mwa. Lor enn sega, kol sere, zot amoure finn resi marye. Sega, sega, si pa ti pou ena twa, azordi napa ti pou ena mwa. Sega, sega. Sega, sega. Mo granper avan frekante, napa ti gagn drwa koz lor sime. Kouma pou zwenn pou koz koze, enn ti sante fer mesaz pase. Ena sante koz lor lamour, profite pou donn enn ti bizou. Nou finn trouv sante so valer, bizin protez li, nou lev li anler. Ek enn linstriman bien akorde, boukou mesaz pase. Se par enn sante, mo mama, papa finn donn mwa mo nom. Lor enn sega, kol sere, zot amoure finn resi marye. Sega, sega, si pa ti pou ena twa, azordi napa ti pou ena mwa. Lor enn sega, kol sere, zot amoure finn resi marye. Sega, sega, si pa ti pou ena twa, azordi napa ti pou ena mwa. Sega, sega. Sega, sega. Ek enn linstriman bien akorde, boukou mesaz pase. Se par enn sante, mo mama, papa finn donn mwa mo nom. Lor enn sega, kol sere, zot amoure finn resi marye. Sega, sega, si pa ti pou ena twa, azordi napa ti pou ena mwa. Lor enn sega, kol sere, zot amoure finn resi marye. Sega, sega, si pa ti pou ena twa, azordi napa ti pou ena mwa. Lor enn sega, kol sere, zot amoure finn resi marye. Sega, sega, si pa ti pou ena twa, azordi napa ti pou ena mwa. Lor enn sega, kol sere, zot amoure finn resi marye. Sega, sega, si pa ti pou ena twa, azordi napa ti pou ena mwa. Sega, sega. Oh, oh, lale, oh, lale, oh, lale. Sega, sega. Oh, lo, la, lo. Lo, la, sega, sega. Sega, sega. Et voilà, bien sûr, Sega, Sega, à travers les ondes de mauradio.com, mes chers amis, la prochaine chanson. On peut dédier ça à toutes les dames qui sont là présentes. Ti madam, se pou zot. Avec la voix de monsieur Steve Brunette, Fam. On va tout de suite. Fam, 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 fam. Ti ena rezon sa ki li dir. Fam, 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 fam. So lasistans li neseser. Fam, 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 fam. Lavi koumans par fam lor later. Fam, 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 fam. Zoli kan to ena enn ti fam ki sinser. Ti fam ki sinser. Fam, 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 fam. Ti ena rezon sa ki li dir. Fam, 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 fam. So lasistans li neseser. Fam, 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 fam. Lavi koumans par fam lor later. Fam, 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 fam. Zoli kan to ena enn ti fam ki sinser. voilà, bien sûr, mo dedie sa à toutes les femmes présentes ce soir à travers les ondes de mauradio.com, mes chers amis. Kouma zot konn tre bien, zafer la serye, zafer la so, zafer la, zot kone zot. Mo pa bizin dir plis ki sa. Alor donk, voilà, seki mo ti a kontan fer mintnan, mo ti a kontan zwe enn sante, me mo pa kone kot li ete. Me pa fer nanye, nou pou al rod li, mo pou amenn li. Alor donk, voilà, mo pou al rod li, amenn li pou zot. Alor donk, voilà, nou pou kontigne avek set sanson sur www.mauradio.com. E zot konn tre bien, à partir de 20 heures sur Londres et 21 heures sur l'Europe, et 24 heures, 23 heures plutôt. Mo oblize 24 heures. Non, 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 n'est plus 24 heures, 23 heures, aster. Ale, mo refer. À partir de 20 heures sur Londres, 21 heures sur l'Europe et 23 heures sur l'île Maurice, lalign telefonn pou ouver la, ki zot kapav fer lapel. E bien sir, demann enn de ti sante ki zot anvi ekoute ce soir à travers les ondes, ouswa zot kapav fer enn koukou a kelkenn ou kelkenn ki pe marye, pe fianse, ou ki pe, kouma apele, pe fer premie kominyon, pe fer laniverser, et cetera. C'est à zot de le faire. Ou sinon, mo bat sa bann ti sega la, zot ena pou ekoute seki mo zwe. On y va tout de suite. Aha! Ah bon? Ah bon? Dispari. Reunion. Tou mo fami peser, mo finn ne lor mo lakot. Mo ena lipie marin, mem pou dan dlo later mo finn eseye. Dan karo, dan biro, dan lizinn, lor santie, mo finn swazir metie peser. Dan karo, dan biro, dan lizinn, lor santie, mo finn swazir metie peser. E vwala, bien sir, mo trouv lasanson ki mo anvi fer zot ekoute, parski sante la, li ti lor enn albom ki apel Sega Dance Volume 2, donk enn artis kibin. E ki trouv sa, e vwasi, lerla, li anvi fer li. Mo dir li, pa de problem. Li ale koumsa. Mizik pou tou. Koukourou, 4er bomatin, mizik pou tou, pes, madam Akoutou. 4er bomatin, kom lasante kas mo somey. 4er bomatin, mizik pou tou, viva mo lapot. Alor la, kom lasante, kom lasante, koukourou, koukou. Lontan pa ti ena revey, tou bann dimoun ti apele banko. 4er bomatin, kom lasante kas mo somey. Ayo. Mo pile mo logros, mizik pou tou, viva mo kazok. Napa tous mo velkop, ou pou fer mwa pran lakoler. 4er bomatin, mizik pou tou, pes, madam Akoutou. 4er bomatin, kom lasante kas mo somey. 4er bomatin, mizik pou tou, viva mo kazok. Alor la, kom lasante, kom lasante, koukou, koukou. Napa tous mo lot, mizik pou tou, se mwa loner. Ah, non. Se madam ki tenn vi mwa mo logros pou bwar labir. Samem ki mo maler, mizik pou tou fer so lespri. Napa tous mo zafer, ou pou fer mwa pran lakoler. Koze nou ale. Aster lavi finn ser, legro masa mont so lati koze. Revey pa debarke, misie donke finn fer lagrev. Koumsa. Seki ena gro kop, seki manier aste laser. Fitilize kote, me fer atansion, mizik pou tou. Aha. Ay, mizik pou tou. Como madruga, mizik pou tou. Aha. Ay, mizik pou tou. Como madruga, mizik pou tou. Ay, mizik pou tou. Como madruga, mizik pou tou. Ay, mizik pou tou. Como madruga, mizik pou tou. Ay, mizik pou tou. Como madruga, mizik pou tou. Ay, mizik pou tou. Como madruga, mizik pou tou. Et voilà, bien sûr, à la cubaine, à la salsa, Misie Koutou, on y va. voilà, nou fer enn sali e bienveni a Zozi Latchman. Salut à toi. Aha. Lafors kan nou pe tou zot pe amize, sa ti fer plezir. Me sa nou fierte, pe fer nou drapo flote. Aha. Twa pe vwayaze dan lemond antie, to pa pou kapav tann sega. Tann sega, tann sega. Sa fer twa mazinn to ti zil paradi, to kite. To ti zafer la divan zot, vini pa bizin gagn onte. Nou pou kraz parey lot fwa la. Lot fwa la, lot fwa la. Alala, tou dimoun kriye. Nou pou kraz parey lot fwa la. Lot fwa la, lot fwa la. Me lafiesta Morisien pe briye. Bate, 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 nou bat sa kabann la. Anou ale. Lev sa dife la, koze la, nou pou fer lafet. Nou sega, li pare, nou sone lor laplas. Lamer Kokiyaz, Kokotie, Filao, fer nou letour. Kriye. Plezir, nou pe vinn partaz lamitie. Koze. Lor lafors enn sega. Enn sega, enn sega. Nou donn nou kiltir so valer. Pe fier, pe viv sa zafer la, rann zot. Twa pe vwayaze dan lemond antie, to pa pou kapav tann sega. Sega, tann sega. Sa fer twa mazinn to ti zil paradi, to kite. Pe bate, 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 nou bat sa kabann la. Lev sa dife la, koze la, nou pou fer lafet. Nou sega, li pare, nou sone lor laplas. Lamer Kokiyaz, Kokotie, Filao, fer nou letour. Pe wan sega. Mau Radio, votre destination pour les dernières tendances musicales avec vos DJ préférés. 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, sur mauradio.com, mauradio.com. Détendez-vous avec un moment musical inoubliable. Plongez dans les hits des années 70, 80 et 90. zot ki soufer. Ena viktim lamizer, me ki ena lazwa la dan leker. Ki tann pou nou sove. Soley pou leve pou twa, dime pa met dan penitans. Apre lalinn soley aparet, akoz lanwit soley tann. Soley pou leve pou twa, dime pa met dan penitans. Apre lalinn soley aparet, akoz lanwit soley tann. Soley pou leve pou twa, dime pa met dan penitans. Apre lanwit soley aparet. Soley. Et voilà, bien sûr, Soley, ah, ouais. Justice Lecoq, excuse-moi. Alors donc, Soley pou leve. À travers les ondes de mauradio.com, voilà, la ligne téléphone finn ouver, si vous avez envie de téléphoner, c'est à vous de le faire. Sur le WhatsApp, qui est le +44 78 81 76 42 34. Mwa, zot li pe ale, pe vini anba la. Alors donc, c'est le +44 78 81 76 42 34. Pran zot letan, pa prese. Donc, voilà, mazine ki sega zot pe anvi ekoute ce soir. Alors donc, lerla, mo kapav delivre li pou zot. Alors, sur le www.mauradio.com, on y va tout de suite sur la prochaine chanson qui est là, présent sous la main. Alors donc, si zot pa telefone, si zot pa demann zot bann ti sante, se zot bizin ekout seki mwa, mo pe zwe pou zot. Depi mo zanfan mo ekoute lamizik dan radio ki ti pe zwe. Mwa si se lor mo dibwa mo bouze, vibrasion lamizik dan mo lekor. Mo ti rob dantel fini pare, wi, mo ti soulie nwar finn brose. Mo papa pa mem anba laba, li kone mo Radio, la musique de votre monde, la bande son de votre vie, tout le temps. Kot to pou donn mwa, to larm bizin koule. Kot to pou ete, to bizin pans mwa toultan. Mem dan katalog, to pou al rode pena. Mem mo santiyon pou to konsole pena. Wi, mo ale, mo ale baba. Wi, mo ale, to pa pou trouv mwa ankor. Wi, mo ale, mo ale gate. Wi, mo ale, mo al pou touzour. Get kouma lontan, kouma nou ti kontan. Wi, zordi to fer mal, to detor mwa. Zame mo pa ti panse ki to pou fer detor mwa. To finn kas mo leker, mo pa pou dakor ar twa. Get kouma lontan, nou lamour ti sinser. Wi, zordi to fer mal, to detor mwa. Zame mo pa ti panse ki to pou fer detor mwa. Toulong to lavi to pou regrete. Wi, nou ale, nou ale baba. Wi, mo ale, to pa pou trouv mwa ankor. Wi, mo ale, mo ale gate. Wi, mo ale, mo pa pou trouv mwa ankor. Pli zoli ki mwa, me to pou zwenn ankor. Parey kouma mwa, napena segon gate. Mem dan katalog, to pou al rode pena. Mem mo santiyon pou to konsole pena. Al realize ki to finn fer ar mwa. Zame mo pa ti panse ki to pou koumsa sanze. Komie gran promes to'nn promet mwa gate. Toultan to ti dir mwa to pa pou ale. Pli zoli ki mwa, me to pou zwenn ankor. Parey kouma mwa, napena segon gate. Mem dan katalog, to pou al rode pena. Mem mo santiyon pou to konsole pena. Al realize ki to finn fer ar mwa. Zame mo pa ti panse ki to pou koumsa zordi. Komie gran promes to'nn promet mwa gate. Toultan to ti dir mwa to pa pou ale. Wi, mo ale, mo ale baba. Wi, mo ale, to pa pou trouv mwa ankor. Wi, mo ale, mo ale gate. Wi, mo ale, mo al pou touzour. Wi, mo ale, mo ale lavi. Wi, mo ale, to pa pou trouv mwa ankor. Wi, mo ale, mo ale seri. Wi, mo ale, to pa pou trouv mwa ankor. Wi, mo ale, mo ale baba. Wi, mo ale, mo ale gate. Wi, mo ale, mo ale lavi. Wi, mo ale, mo ale seri. Wi, mo ale, mo ale lavi. Wi, mo ale, mo ale baba. Wi, mo ale, mo ale gate. Wi, mo ale, mo ale lavi. Et voilà, bien sûr, la chanson Larm, to larm pou koule. C'est la chanson de Roland Fatim ki ti'nn repran par le feu Karozin. Pou mwa, personnelman, Karozin, li ti ena enn gran lavenir dan lamizik morisienn. E ouais, kan nou tann li sante so lavwa, et cetera. Donk, c'était superment bien. Mais malheureusement, lavi inn desid otreman, li n'est plus parmi nous, donc que son âme repose en paix. Alors donc, nou fer enn coucou et bienvenue à Christine Riker. Salut à toi, Christine, ça fait plaisir. Mo swete ou danse ce soir. Alors donc, la, li ti dimann mwa, ler mo ti donn li, li ti'nn pran. Ding dong, ding dong. Hey. Bon, nou fer enn sali e bienveni a Roberto desi Langa. Salut à toi, Roberto. Let's say welcome to Marie-Michelle. A very good evening to you, Marie-Michelle. Et voilà, bien sûr, Li ti dimann mwa, ding dong, on y va tout de suite. Et voilà, nou fer du côté de YouTube, nou fer enn sali a Fardine, 1859, salut à toi, Fardine. Nou al sann la la. Alime dife. Hey, hey. Alime dife, mo dada, oh. Awa, awa. Alime dife. Pou nou sof, nou ravaz, pou nou bate. Tande, tande, tande. Bate ou tanbour. Mau Radio sur mauradio.com, mauradio.com. Me wi, bate ou tanbour, mo tanbouye. Bate ou tanbour. Me wi, sa lapo, sa li mo kilo la. pase, maravann, sa kouye, sa fer fatia, fatia. Sa triyang, triyang, e alala, sega la, li donn lagam. Karavann, li bate, maravann, sa kouye, sa fer fatia, fatia. Alon, ale, fatia, fatia. Triyang, triyang, e alala, sega la, li donn lagam. Alime dife. Ah, he, he, he. Me wi, alime dife, mo fami, oh. Alime dife. Pou nou sof nou ravann, pou nou bate. Bate ou tanbour. Me wi, bate ou tanbour, mo tanbouye. Bate ou tanbour. Me wi, sa lapoz ali mo kilo la. Hey! Doudou, dada, i, dada. Ae, dada, dada, e, dada, e. Doudou, dada, i, dada. Eh oui, bien sûr, alime dife. Eh oui, Inunakit, mes chers amis, le feu Inunakit. Nou fer enn ti omaz avek set sanson pou li ce soir. Bate ou tanbour. Me wi, bate ou tanbour, mo tanbouye. Aho, aho. Bate ou tanbour. Eh oui, bien sûr, nou pe ekout koz zot atraver le zond de mauradio.com. E lalign telefonn deza ouver, zot konn tre bien, se enn WhatsApp, rien à payer. Eh oui, se gratwi lapel. Apar si zot bizin ena wifi ouswa zot bizin ena data lor zot telefonn. E le nimero, se le +44 78 81 76 42 34. Alime dife, nou ale, Inunakit. Koze, koze, koze. Koze, mama. Bouze li, hein? Aha. Sakouye, sakouye, sakouye. This message is coming from the Spirit of Jah. Open your eyes and look this reality. Brothers and sisters, remember, one God, one destiny. Depi lontan to pe tann mesaz lor mesaz, dan nou sega e dan nou sege. Ki to pe tande depi ki tousala existe. Laverite, tousala finn dir. Ena ki pa pe pran kont lor later. Zot prefer viv dan mansonz, dan enn mond san rezon. Zot napa le konpran. Sega, sege, la, le, la. Degaze vini, vinn met nou sa. Me twa ki ti kontan sa. Me mo kontan ki to la. Anou met lafwa ansam. Pou prezerv nou sega. Dan larmoni ek dan lazwa. Me la nou pou konpran sa. Azordi sega, sege la li pe kontigne. Larezon ki mesaz la pe pase. Na pa bliye ki parmi ena finn ale. Boukou kiksoz ena pou dir. Tou seki pe dir ena pa pe ekoute. Parski zot kontan amize. Amize la pa abize. Sega seki pe fer so sime. Atansion, wi, na pa blok sa. Vini, vini, me tipa, tipa. Fode pa ki to rezet sa. Sinon to pou regrete. Sega, sega, la li la. Degaze, vini, vinn met li sa. Me twa ki ti kontan sa. Me montre ki to la. Sega, sega la, sega, sega la. Vini, vini, mo frer, tipa, tipa, napa kile. Sega, sega la, sega, sega la. Vini, vini, mo ser, napa ezite pou danse. Sega, sega la, sega, sega la. Vini, vini, mo frer, ala ni sa la nou pe done. Sega, sega la, sega, sega la. Vini, vini, mo ser, napa les sa pe nou ale. Respect Mother Nature and all the survivors. Love in your heart to save our future and our children. Remember, peace and love. Et voilà, bien sûr, Sega, Sega la, à travers les ondes de mauradio.com, mes chers amis, eski nou fer enn ti omaz a bann gran? Ah ouais, nou al fer enn omaz bann gran à travers les ondes mauradio.com. Zafer la serye, zot korek la? Alors donc, voilà, nous saluons tout le monde qui sont là présents à travers la radio spécialement. Et du côté de l'île Maurice, un coucou à zot, et puis aussi un coucou à tout le monde qui sont là présents à travers, si zot la lor YouTube, mo pa kone. Alors donc, si zot la osi lor Twitch osi, sa osi mo pa kone, mais seulement si zot la à présent, zot pe ekoute, que ce soit sur zot tablette, que ce soit sur n'importe quoi. Alors donc, voilà, PSC osi, zot kapav ekout li laba, serye sa, napa laraz. Enn ti omaz bann gran, nou ale Lezil Nwa. Mo mama li travay E vwala, nou fer enn resali a Christine Riker. Salut à toi, Christine. Si to pou donn mwa koko, si to pou donn mwa, mo pou fer satini. Fer mwa kado sela, si to pou donn mwa koko, si to pou donn mwa, mo pou fer satini. Samdi mo vini, mo prizon ranpli dan mo pos. Bonn bien soule, mo fer vizion Celia divan laport. Mo kriye Celia, Celia, Celia napa ti la. Abo, ali wawa laba, Celia ti pe vire an marin. Mo kriye Celia, Celia, Celia napa ti la. Abo, ali wawa laba, me Celia ti pe vire an marin. Mo kriye Celia, Celia, ti fam lasasin. La to finn antrenn Lorraine avek twa pou amenn lavi bakanal. Mo mazinn Celia, Celia, diboute mo plore. Mo mama ti bien dir mwa ki Celia napa 17 pou marye. Mo pike zegwi, mo pike zegwi, zegwi pike, apa na wawa. Rafaela pe ansene dan dilo. Mo sapo tonbe, mo sapo tonbe, li ramase, napa le rande. Li gode pou donn so galan pou li mete. Be bat sa ravann la, bat sa sega la, mo fami, o be bat sa ravann la. Li manke get fam ki roule dan mo sega. Be bat sa ravann la, bat sa sega la, mo fami, o be bat sa ravann la. Ti manke enn fam ki roule dan mo sega. O ti lelele, o ti lela, o la lile, o la lelala, o la lelala, la la, e o lo lile. O ti lelolololo, o ti lela, e o lo lile, o la lelala, o la lelala, la la, e o lo lile. Les gens me disent, c'est incroyable, tu t'en Mo piti, wa get si mek lezie, wa perdi tou sa dan lakaz. Si fale wa pas dan kaz Indien, wa al rod lavi mal bare. Hamara aadmi ke garam pani dada, ujala kaam kare. Tor sang ke na pani wala, kya se bwa galega. Hamara aadmi ke garam pani dada, ujala kaam kare. Tor sang ke na pani wala, kya se bwa galega. O ti la e, o la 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 e, o la ile, o la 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 e, o la ile, o la e la la. O ti la e, o la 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 e, o la ile, o la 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 e, o la ile, o la e la la. O ti la e, o la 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 e, o la ile, o la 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 e, o la ile, o la e la la. O ti la e, o la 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 e, o la ile, o la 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 e, o la ile, o la e la la. Ki ti ena ladan mem ki zot dir? Un, un, deux, trois, c'est parti. Pile, sega, balanse la, ah, ah. So kote la, faya, mete li sa la, so pare. Ah, ah. Sega, sega. enn sali, bienveni a Tilamok, Bred Mouroum, Misie Michel. Salut à toi. Sa nou kone, fami, zafer lapouvri. Zour finn arive, profite pou nou amize. Tou ver leve, kontan nou pe retrouve. Latab antoure, dan pla prop pe fatig teni. Sa nou kone, fami, zafer lapouvri. Hey! Me taler ou atande, letan latet finn sofe. Latab sa enn kote, fer plas avan nou pou koze. Premie not ki rezone, wayo, nou tou nou kriye. Personn napa donn letan pou koumans sikile. Me taler ou atande, letan latet finn sofe. Latab sa enn kote, fer plas avan nou pou koze. Premie not ki rezone, wayo, nou tou nou kriye. Personn napa donn letan pou koumans sikile. Salam, mama. Wayo, dife lalime, avan lakoze, saler la monte, nou tou nou kriye. Wayo, lekol la roule, sa lanbians sega, li donn sa bizin, fer nou defoule. Wayo, dife lalime, avan lakoze, saler la monte, nou tou nou kriye. Wayo, lekol la roule, sa lanbians sega, li donn sa bizin, fer nou defoule. Sega, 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 sega. Awe, awe, awe. Chokoni, chokoni, chokoni. Et voilà, nou fer enn sali, bienveni a Rosie Rabot. Salut à toi, Rosie. Ale, nou vinn sa, ale, nou ale. Nou apel li Ti Madam Sega. Ti Madam Sega, rantre. Rant dan laronn, Rosie. Ya mini boni, ena pe lazwa dan nou leker. Sak fwa ki nou zwenn ansam, nou pou sant sa refren la. Fale mama, wayo, dife lalime, avan lakoze, saler la monte, nou tou nou kriye. Wayo, lekol la roule, sa lanbians sega, tous ali, tous ali, mama, tous ali, tous ali, mama, tous ali, tous ali. Enn nouvo mouvman finn koumanse, ki dan kartie, ki dan site, fode gete kouma pe trase, si ou pa konpran, be zwe gete. Lot la, li pe debrouye, pou li desann oubien li monte, sega lanbians mari serye, ale tap lame, mo dir. Lanbians mari serye, sega mari serye, sistem mari serye, mari serye, mari serye. Lanbians mari serye, sega mari serye, sistem mari serye, mari serye, mari serye. Mwa, mo kontan tous, tous ali. Kan laflam leve, nou pou tous ali. Anou met lagam pou nou tous ali. Lafime monte, pa kapav tini. Pa pou fatige kan nou kanpe ase. Pa kapav pare, sega la pe zwe. Kavann la bate, lanbians rezone. Kontigne, ola e la, nou pou sante dan laniverser. Premie komion, fini dan maryaz. Partou kote nou pou tous ali. Dan fancy fair, dan diskotek, fini dan enn bal. Ala nou ale. Les kaye nou ale, les kaye, mama, les kaye. Alors donc, voilà, bien sûr, mes chers amis, à travers les ondes de mauradio.com, zafer la serye, zafer la mwa, zafer la zot, zafer la koumsa. Ah ouais, nou bizin pay the bills, as they said. Lasosiasion Père Laval de l'Angleterre invit zot pou enn evennman karitatif ki pou ena lie le samedi 16 mai 2026 à partir de 18 heures dans la salle de l'église de Saint-Boniface, Mitcham Road, SW17 9PG. Et pour plus d'informations, zot kapav telefonn John sur le 078 53 97 59 43, ou swa Marie-Ange sur le 077 90 98 33 63. Ou sinon, zot kapav fer osi lapel a Patrick sur le 077 64 68 07 68. Me pa bizin amenn manze ou bwar parski pou ena tou dan lasal. Soyez au rendez-vous le 16 mai 2026. Bonne fête à vous. Build your legacy back home. The Grove Bois de Chandelle is your opportunity to own a home in Mauritius for you and the generations to come. The Grove at Medine Smart City on Mauritius's west coast is located next to a 14-acre park. This exclusive community of 34 luxury duplexes offers three or four-bedroom homes with private gardens and the West Lifestyle membership with access to Casela Parks, Spa and Tamarina Golf and Spa Boutique Hotel. Starting from 19 million rupees, open to Mauritians abroad, non-citizens are eligible for residence permit and tax advantages. Few units left. Contact us by WhatsApp on 5451 33 33. Mau Radio, votre destination pour les dernières tendances musicales avec vos DJ préférés. 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, sur mauradio.com, mauradio.com. Détendez-vous avec un moment musical inoubliable. Plongez dans les hits des années 70, 80 et 90. Et voilà, bien sûr, plonze, nou ti ena enn dimoun o telefonn taler, li ti telefone. Donk, si li kapav retelefone, parski li ena, mo pa ti kapav koup lapib. Alors donc, voilà, li kapav refer lapel à travers les ondes de mauradio.com, sur WhatsApp, le +44 78 81 76 42 34. Et voilà, bien sûr, ena enn dimoun o telefonn, nou al pran li toutswit, nou dir li alo, sali, bonswar. Alo, bonswar. Bonswar, ki manier? Ala manier. Ayla, serye, sa ve dir ou swar bon, alor. Wi, touzour ena bon manier, non? Non, me bien sir, bien bizin ena, bien bizin ena, pourkwa pa? Wi. Enn ti sali pou tou seki lor chat e bann ki pe ekout. Ah wi, ah wi. Li pa lor chat. Me zot tou pe ekoute, zot tou pe tann twa dir li la. Pena problem. Ale, right. Mo pou dir enn zafer, enn sel zafer, pa pou al plis ki sa. Ok. Mo pa pou dir li de fwa, ou bizin repete sak fwa ou. Ok. Eh, pa pe dir pet mwa deryer mwa, hein. Kwa? Ok. Tou bann dis mo pou demande se swar. Wi. Pou tou bann ki alekout. Wi. E sirtou bann friends and family. Ok. Ou konpran? Koumsa pa bizin dir tou non. Right? Ok. Selman sel ki mo pou dir, ekout parol. Ok. Ki parol? Parol, to parol ki to pe dir la, ou sa parol ki pou ena dan sante? Parol dan sante, dan sante plito, parski ou kone parfwa ou... Bizin presize, hein. Non, sa mem, parski ou pou dir, ou al aprann kreol, ou konpran? Wi, normal, to bizin al aprann kreol mem, sa pena problem. Ou konpran? Ale, parski kouma touzour mo dir ou, mo tom dakor depi 74, bon, isi, bon, sa mem al Moris, me mo kapav barok, barok, me se lavi. Se lavi, se lavi. 74, to isi, bon, ale. Ale, right. Premie sante, pou Désiré François. Wi. Larzan. Larzan, ouswa larzan enn bout papie. Ala li la, wi. Ou trouve la, sa mo dir ou trouve. Hein? Akoz ou konn li pli bien. Right? Ale, right. Mo tom dakor. Ok. Deziem, Wilson Phoenix avek Pamela Citrine. Zalouzi. Pamela Cizeron. Ok. Ale, ale, wi. Citron. Ok. Ok. Wilson Phoenix avek, ale, right, vwala. Pena problem, nou zwe sa pou twa. Mersi bien, Mister J. Avec beaucoup de plaisir. Mersi, mersi, mersi. Bonne écoute à vous tous. Avec plaisir. E vwala, biensir, sete Ti Labok, li finn telefone, li finn demann de ti sante, nou zwe sa sante ki nou ti pe zwe la. Nancy Berouzier ki repran lasanson Promes, nou refer sa, nou zwe sa, apre la nou al zwe so de sante ki li finn demande. E anmemtan, nou fer enn sali e bienveni a Margaret René. Salut à toi, Margaret, ça fait plaisir. Et aussi à Nadine Fribet. Salut à toi, Nadine, bienvenue. Et sans oublier la dame du séga, Rosie Rabo. Toulezour to vey mwa pase, to dir mwa ki to kontan mwa. Sa pa ti fasil pou mwa. Pa ti fasil pou rann enn repons dan limedia. Mo leker pe soufer. Avan twa, ti ena enn lot ki finn tire, ki finn ale. Ar tou so lamour, avek tou so promes. Avan twa, ti ena enn lot ki finn tire, ki finn ale. Ar tou so lamour, avek tou so promes. Mo pa defann twa kontan mwa. Enn zour mwa si mo pou bizin rekontan, mo pou pran letan, mo pou swazir seki pa bon, mo pou elimine. Mo pa defann twa kontan mwa. Enn zour mwa si mo pou bizin rekontan, mo pou pran letan, mo pou swazir seki pa bon, mo pou elimine. Enn ta elimine, to ena pou elimine selman la, hein. Di sa pou, mo pou amenn twa lor lakanzel fer to kokon. Twa baba, mo pou fer to leker vinn enn katedral pou toulezour nou lev an larmoni. Volonte mo pou vinn prizonie to leker. Pou toulezour, nou toulede nou pou dan lazwa. Wi, volonte mo pou vinn prizonie to leker. Pou toulezour, nou toulede nou pou dan lazwa. Toulezour to vey mwa pase, to dir mwa ki to kontan mwa. Sa pa Et voilà, bien sûr, nou fer enn sali, enn koukou et bienvenue à Jocelyne Racotte qui est à l'écoute. To dir mwa ki to kontan mwa. Ah, bonne écoute à toi, à Jocelyne. Pa ti fasil pou rann enn repons dan limedia, mo leker pe soufer. Avan twa, ti ena enn lot ki finn tire, ki finn ale. Ar tou Et voilà, bien sûr, on fait un salut à tout le monde, hein, qui sont là présents, ki fek branse, ki fek zwenn nou atraver lezonn. Donk, Monsieur Benoît, aujourd'hui, li absan. Donk, li dan ti laniverser, li pe amize, li ek so fami, se siper. Alor, donk, vwala seki nou bizin fer, nou bizin pez sa ti bouton la, nou al zwe lasanson ki finn demande par, ki finn telefone e demande par Misie Tilamok e tou dimoun ki la, se pou zot. E vwala, se parti. Larzan enn bout papie. Kanmem ki nou mizer nou, nou bizin konn gard nou loner. Napa kwa ki kapav aste mwa larzan enn bout papie sa. Zordi nou kapav milioner, dime nou retourn lor lapay. Se pou sa ki nou pa donn linportans sa zafer ki nou apel pitay. Viv nou lavi kouma enn sinp mortel. Pa les larzan transform nou leker. Lamour biye sa li enn gran bagatel. Nou gard an tet, nou bizin ed nou bann frer. Viv nou lavi kouma enn sinp mortel. Pa les larzan transform nou leker. Lamour biye sa li enn gran bagatel. Nou gard an tet, nou bizin ed nou bann frer. Ena ki pe fer fezer, pe krwar larzan fer leboner. Si nou zis fer rev materyel, nou pe ferm nou laport lesiel. Servi lafors lamone pou kraz lafebles lezot. Sanze avan ki tro tar. Ase ar lavi gran nwar, we. Viv nou lavi kouma enn sinp mortel. Pa les larzan transform nou leker. Lamour biye sa li enn gran bagatel. Nou gard an tet, nou bizin ed nou bann frer. Viv nou lavi kouma enn sinp mortel. Pa les larzan transform nou leker. Lamour biye sa li enn gran bagatel. Nou gard an tet, nou bizin ed nou bann frer. Viv nou lavi kouma enn sinp mortel. Pa les larzan transform nou leker. Lamour biye sa li enn gran bagatel. Nou gard an tet, nou bizin ed nou bann frer. Viv nou lavi kouma enn sinp mortel. Pa les larzan transform nou leker. Lamour biye sa li enn gran bagatel. Et voilà, bien sûr, que la vie, c'est un grand bagatelle. Larzan enn bout papie, et la deuxième chanson, c'est un duo de Wilson Félix et Pamela Cizeron. Bien sûr, avec Zalouzi, finn telefone, demande e dedie a zot tou ki la. Ekout le parol, linn dir. Pouse li dir papa tande, move leker li dir tande, move, e twa, koze li dir papa pouse, lasasin li. Sofe li dir papa tande, lasasin li dir koze, e twa, pouse li dir papa tande, move leker li dir tande, move, e twa, koze li dir papa pouse, lasasin li. Mo napa kontan kan to tourn gade larou. Mo leker fer mal. Mo Radio, à l'antenne partout, pour Maurice et au-delà, où la musique rencontre la passion et l'unité. Restez branchés. Enn fam dan so lexistans, zame li konn kapel asize. Touletan li Mo Radio, la voix du peuple, par le peuple, pour les Mauriciens. So fami dan lakaz, toultan ti bien kontan koze. Toulezour gagn maltrete pou enn lasiet manze. Letan li finn al trouve ki laverite, li bizin marye, marye, marye pou so liberte. Letan li ape ale dan lakaz, tou so fami plore. Zot dir zot per pangar, li al pas mizer. La zot kriye, la zot plore, la zot kriye, la zot plore. Zot dir zot per pangar, li al pas mizer. Enn zour le 1er zanvie, ti li fer lake dan lakour fimri. Mare nwar vini, ti li pran kokasienn. Enn zour le 1er zanvie, ti li fer lake dan lakour fimri. Mare nwar vini, ti li pran kokasienn. Moris la met ti li, mwa amenn li dan enn kwin. Dir li, ekoute, mo pou koz ar twa. La li dir mwa, me nwar, pa bizin fer mwa konpran, mo finn trouve kouma lavi la ete. Ti li kriye, ti li plore, ti li kriye, ti li plore, ti li dir mo pe mor lizie ouver. Ti li dir mo pe mor lizie ouver. Ler mo sort lor gran sime, mo tou ti pier pe galoupe. Ayo aloy, pe galoup deryer ti pier. Ler mo dimann ki arive, zot dir mwa pa'nn ariv nanye, me ler gete ti pier finn bwar, li pa'nn peye. Mo trap mo lagitar, mo asiz dan kwin sime, touletrwa zot finn fer mo letour. La zot dir mwa, me nwar, degaze sant sega la, sa ti mesaz la, li bien fer nou plezir. Touletrwa kriye, touletrwa plore, touletrwa kriye, touletrwa plore. Zot dir mwa, me nwar, sant sa sega la. Touletrwa kriye, touletrwa plore, touletrwa kriye, touletrwa plore. Zot dir mwa, me nwar, pas sa mesaz la. Zot dir mwa, me nwar, sant sa ti sega la. Zot dir mwa, me nwar, pas sa mesaz la. Et voilà, nou fer enn sali à Jocelyne Cotte, sur le compte de Rabail Rosie. Ah oui, dan zanfan, ena Bondie. À travers les ondes de moradio.com, la ligne téléphone, on vous attend. Sinon, zot bizin ekout saki mo zwe. Dan zanfan, ena Bondie. Dan zanfan, ena Bondie, ena Koran e Labib gitar. Me malgre ki zot bien piti, mo frer, dan tou ena Sintespri. Dan zanfan, ena Bondie, ena Koran e Labib gitar. Me malgre ki zot bien piti, mo frer, dan tou ena Sintespri. Dan zanfan, ena Bondie. Dan zanfan, ena Bondie. Dan zanfan, ena Bondie. Dan zanfan, ena Bondie. Dan zanfan, ena Lespri, ena kouraz, amour, lamitie. Parmi zot pena gran piti, mo frer, dan tou ena linite. Dan zanfan, ena Lespri, ena kouraz, amour, lamitie. Parmi zot pena gran piti, mo frer, dan tou ena linite. Dan zanfan, ena Bondie. Dan zanfan, ena Bondie. Dan zanfan, ena Bondie. Dan zanfan, ena Bondie. Pa fer leger zanfan fer mal, zot inosan, pa fer zot dimal. Sa ti prese pa pe al aval, mo frer, depi bizin pes bon moral. Pa fer leker zanfan fer mal. Zot inosan, pa fer zot dimal. Sa ti prese pa per laval, mo frer, nou bizin pes bon moral. Get zanfan, pa kriminalis, pa ipokrit. Et voilà, nou fer enn koukou tout directement à Sabrina Perez. Salut à toi, Sabrina, de la part de Jocelyne Code, mo panse, ou de Rabat et Rosie, peu importe. Un salut à toi. Dan zanfan, ena Bondie. Dan zanfan, ena Bondie. Dan zanfan, ena Bondie. Dan zanfan, ena Bondie. Dan zanfan, ena Bondie, ena Koran e Labib kita. Me malgre ki zot bien piti, mo frer, dan tou ena Sintespri. Dan zanfan, ena Bondie, ena Koran e Labib kita. Me malgre ki zot bien piti, mo frer, dan tou ena Sintespri. Dan zanfan, ena Bondie. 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 Et voilà, bien sûr, Dan zanfan ena Bondie avec Nitin Simeon, la chanson de son papa, bien sûr, et ki li finn repran. Alors donc, voilà, nou fer enn salut à tout le monde, hein, qui sont là présents à travers la radio du côté de l'île Maurice. Et merci. Et encore merci de bann ti mesaz ki zot pe avoye, kouma zot konn tre bien. Si zot anvi ekout enn sante ou de à travers les ondes ce soir, de zot swa. Sinon, zot bizin ekout saki mo swa, saki mo zwe. Alors donc, zot kapav fer lapel à travers le WhatsApp, qui est le +44 78 81 76 42 34. On va dire, c'est le +44 78 81 76 42 34. Et nou fer enn salut et bienvenue aussi à Colvilaine Norschingen, ki fek zwenn nou à travers les ondes. Et asterla, nou al pez enn ti bouton, nou al gete Tonton Madev. Ton Madev pe ale, so kat piti ranko dodo. Tantine Kamla dan lekeri, li pran so sak, li kit so lakaz. Kamla get so mari. Madev pe dekale, pe al sers dipin pou so fami. Dan karo kann misie Domine. Ton Madev pe ale, so kat piti ranko dodo. Tantine Kamla dan lekeri, li pran so sak, li kit so lakaz. Kamla get so mari. Madev pe dekale, pe al sers dipin pou so fami. Dan karo kann misie Domine. Kot to pe ale, Madev, dir mwa kot to pe ale. Mo pe al sers dipin dan karo kann misie Domine. Kot to pe ale, Madev, dir mwa kot to pe ale. Mo pe al sers dipin dan lanfer misie Koutoupin. Lor sime ler li pe ale, misie Kolom la li krwaz ar li. So moto lev lapousier, ti lipie Madev pe kasande. Dan katora baton mouroum, so laser fite kas mo lizie. Tonton Madev alim so kole, mazinn beze ki pou ramase. Kot to pe ale, Madev, dir mwa kot to pe ale. Mo pe al sers dipin dan karo kann misie Domine. Kot to pe ale, Madev, dir mwa kot to pe ale. Mo pe al sers dipin dan lanfer misie Koutoupin. Laroze lor so seve, limidite anba so lipie. Freser dan so lekor, ti manev kouma enn bato ki ape derive lor lamer. Soley bate, manev koupe, lapli tonbe, manev koupe. Siklonn bate, manev koupe, misie Koutoupin dibout e gete. Misie Koutoupin dibout e gete. Kot to pe ale, manev, dir mwa kot to pe ale. Mo pe al ser dipin dan karo kann misie Domine. Kot to pe ale, manev, dir mwa kot to pe ale. Mo pe al ser dipin dan lanferm misie Koutoupin. Konbien tan to pou koumsa manev ar to lasenn invizib? To bizin dir non, to pe al lexplwatasion. Konbien tan to pou koumsa manev ar to lasenn invizib? To bizin dir non, to pe al lexplwatasion. Ekoute manev, ekoute manev. Fer kone to pa esklav. Ekoute manev, ekoute manev. Diboute pou to reziste. Ekoute manev, ekoute manev. Pou konbat lexplwatasion. Ekoute manev, ekoute manev. Diboute pou to liberte. Mau Radio, sur mauradio.com, mauradio.com. La, la, la. To finn donn mwa lespwar, lespwar, la, la, la. Tcha! La, la, la. Oh. Et voilà, bien sûr, nou gagn enn lapel. Nou al pran li toutswit. Allô, salut, bonsoir. Bonswar, Zak. Ki pozision? Pozision la, la, deryer mikro lor sez. Ah, deryer mikro lor sez, mari serye. Wi, wi. Mo'nn rantre boner la, mo dir, bon, se inn ariv ler pou rantre la, mo pe gete, touzour mo dir inn ariv ler pou rantre, nou rantre aster. Me serye, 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 twa ki to pozision? Eh, be korek, an, touzour an plas la, asize, korek. Pe asize, ou sa, pe asize ek telefonn, ou sa pe diboute ek telefonn? Non, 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 la pa ka, pe asize la, la, kouma dir, apel sa pe tale mari serye la, pe get sa program la. Non, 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 se pa enn kestion tale, me sa program la bizin fer diboute, danse sa, tir savat, met lot kote. Sa mem, non, nou pou danse tou ansam la, pa kas latet, twa. Ah, non, mwa pa pe kas latet, mwa. Nou danse ansam, hein, nou get program, sa, zour ki to fer nou kontan, fer nou leker kontan. Mo pe pans sa, mo pe res panse mem. Serye, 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 enn program spesial, enn program spesial, to pou fer tou zafer ki to bizin, to fini tou, to dakor, fini fer tou, to asize la, aster atann aster. Me serye, serye, to atann sa program la, inpasian, to konpran la? Inpasian. Me serye, serye, fer manier. An dot mo, mo fini amoure program la, mwa. Ah, me serye, serye, serye. Kouma si mo dir sa program la, pa misie la, hein. Eh, ta fer dimoun, leker dimoun kontan. Wi, le mem moman kot to fer pans lepase, to kapav plor enn tigit, parfwa to plor enn lazwa, parfwa to plor enn lasagrin, me to met sa kontantman dan leker la. Sa enn gran zafer, sa. Wi, serye, serye. Sirtou mwa pe koz sa la. Wi, savedir ladan mem, ladan, savedir ou pe dir laverite, sa ki ou pe resanti la. Exakteman, to vinn gagn konpran, seki mo pe, sa ki mo pe santi andan la, sa ki ena dan leker la, andan. Wi, se li deor mo pe koze la, wi. Serye, serye, serye. Nou gagn, mo gagn li, mo gagn li 100%, pa per ou. Ah, mersi, mersi boukou, Zak. Ben, touzour Bondie beni twa, lafami, sirtou tou ki prezan la ansam, tou Bondie beni zot fami, tou ansam. Amen, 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 amen. Amen. Wi, soz, Zak, wi, mo demann twa de gran sega touzour. Ale, vas-y, vas-y, demande. Wi, mo demann twa enn par, ankor, Alain Ramanisum, par Tel papa, tel piti. Ah, so version ki li sante, li, se pa lorizinal, hein, li repran sa sante la. Li'nn repran, li pa fer nanye, li pa fer nanye, pena problem la. Parski so lorizinal, sete an 1972, Bon, enn santer ki apel Joe Didio, Tel papa, tel piti. Mari lagam li ti fer avek sa sega la. Ah, kouma li apele, to ve dir mwa la? Kouma to ti dir mwa li apele? Joe Didio. Joe Didio, ok, ok, wi, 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 se bon, konpran, wi, wi, Joe Didio. Li ki ti fer sa sega la an 1972, letan li gagn Star Show a la MBC, li gagn Star Show avek, mo dir, bann, kouma apele, kouma apele, ay, ay, ay. Pa fer nanye, nou aprann enn gran zafer touzour la. Enn mari, mari zafer, Mo rakont mo lavi, Mo rakont mo lavi, li ti gagn sa an 1972 avek MBC, le Star Show. Apre, lerla, letan li al fer disk la, lor so fas B, li met Tel papa, tel piti, e la ki finn arive, fas A finn gagn Star Show, li ti popiler. Letan li met sa fas B la, fas B la inn boukou pli popiler ki fas A la. Wi. Lerla, fas A la, sete Tel papa, tel piti. Vwala. Alor, ou le Tel papa, tel piti, la version de Alain Ramanisum, se sa? Wi, me ki to anvi demann orizinn la, koz sa la, mo pa ti kone sa la, par Joe Didio la. Non, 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 to dir mwa, parski si to pa ti konn Joe Didio, wi, mo met Joe Didio la, to ekoute. Non, be, me Joe Didio la, lerla, serye? Be wi, biensir, ki fer non. Me Joe Didio, to trouve, nou aprann enn nouvo zafer, sa, extra, serye, to trouve la. Wi, pena problem sa. Wi, lerla mo demann twa enn par Denis Azor, Watiwala. Mo ti invite dan enn fet la ti deroule pou selebre lamour, lazwa, liberte. Tou ti vini dan enn sel lespri bien zoli pou viv lavi, santi leker dan paradi. Se sa. Mari serye sa, Watiwala. Dan Watiwala laba. Dan Watiwala laba. Vwala, serye, pena problem. Korek sa. Nou larg sa pou zis apre sa sante. Pena problem, nou touzour ansam, ansam ar twa la, ansam ar zot tou, pena problem. Ansam, ansam, nou ale, pena problem. Me, wi, e si nou ena kestion ankor, a pli tar, pena problem. Sa ke mersi boukou davans. Wi, donk, a telefone pli tar, pena problem. Si ankor, mazinn ankor de sante, ki va dir, ba, sa enn kou la, pa Tel papa, tel piti, si kikfwa, sa Tel mama, tel tifi, mo pa kone, mwa. Tel mama, tel tifi, sa, non, non, me la, nou, wi, nou pa pou rod enn parey, la. Mo pa kone, mo pa kone, mwa. Nou rod enn lot ki nou met dan lafaya, serye la. Be, tou sa ki apel sega morisien dan lafaya, mem sa. Wi, tou dan lafaya mem sa, mari serye sa. Be wi, zoli, soz, mo pe gagn sa non la, la, atann, mo pe gagn sa non la. Sa ki te, pa pe gagn sa non la, nou kreol la, kouma dir, pa pe gagn sa non la, kouma dir, an angle, te ve dir proud. Ok, se fier. Fier, la, sa non la pa vinn enn kou la, pa non, enn mo to pe rode, pa enn non. Enn non, se Zak, Pier, Pol. Enn mo, enn mo, se fier. Wi, to fier, to sa Morisien la. Eski nou enn Morisien, hein, li pe donn nou program, li fer leker kontan, fer nou lazwa, hein, nou pans nou lepase, nou pans nou le, tou ansam, nou pe gagn program kouma, kouma nou kapav pa kontan la, li dir mem kout mem. Hein? Ah non, mo pa kone mwa si to kontan, sa ve dir tou dimoun kontan, sa ve dir serye sa. Wi, nou serye, mari serye. To kone, to kone, sa ki, si to pa kontan, to tengn li, to al dormi trankil. Wi, non, pa pou kapav arive, se inposib, inposib. Wi, depi mo ekout to program, depi mo koumans ekoute, pa kapav tengn. Mem to pa kapav tourn enn ti kou, to tourn enn ti kou. Non, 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 asize, asize ladan mem la, pa pou fer nanye la, asize, asize, sa mem program la, nou ekout tou. To konpran, zour ki bann la koze, nou ekoute. Serye, serye. Se mo ekout ta koze, mo tou ta rakont kiksoz, mo tou pa fer, mo tou bann parey, non, nou bann oditer si parfwa kan zot koze, nou ekoute. To konpran, nou aprann soz osi, kiksoz ki nou pa kone, nou aprann. Parfwa to poz enn de kestion lor bann sertenn soz, to pe konpran kouma yer, mo krwar to ti demann kiksoz ankor, mo oubliye ki zafer. Me li interesan, li interesan, se vre, bien, bien interesan. Me vwala, se sa, se sa linportans, linportans. Si zot, zot pe ekoute, zot trouv li interesan, se bon, kouma mo pe dir. Si zot pa trouv li interesan, ena enn zafer ki nou apel sa lorye. Wi, non, pena lorye la, la, pena lorye la, la, lafaya ladan mem la, pena bare la, la, ni sa la, la mem la. La, nou ni sa, nou program, nou rant ladan, nou ladan mem la. Me serye, serye, nou koumanse depi premie minit, depi dernie minit. Ou konpran? Wi. Ale, pena problem. Ale, Zak, ale, to osi, a pli tar, alor, pena problem. Ale, bye bye. Ale, mersi, Zak, bye bye. Bye bye. La, la, la. Oh, vre. Nou ti fer promes, wi, ki zame nou pou separe, ki zame, wi, nou pou kite. Sa lavi la, wi, li finn sanze. Kot sakenn ti bizin swiv so destine, sakenn ti bizin fer so sime. Boukou pasians, mwa mo finn garde, malgre si zordi mo ankor pe espere. Wi, sa zour la, sa zour to pou retourne. Big girl, twa to finn les mwa tonbe. Tou nou promes pou twa pa finn servi nanye. Zordi mo leker ki pe plore. To finn donn mwa lespwar, lespwar, la, la, la. Kitfwa enn zour to pou retourne. To finn donn mwa lespwar, lespwar, la, la, la. Nou de sa pou kontigne. To finn donn mwa lespwar, lespwar, la, la, la. Kitfwa enn zour nou pou viv ere. To finn donn mwa lespwar, lespwar, la, la, la. Non, zame nou pou separe. Oh. La, la, la. Depi nou lanfans, nou finn amoure. Nou ti fer promes, wi, ki zame nou pou separe, ki zame, wi, nou pou kite. Sa lavi la, wi, li finn sanze. Kot sakenn ti bizin swiv so destine, sakenn ti bizin fer so sime. Boukou pasians, mwa mo finn garde, malgre si zordi mo ankor pe espere. Wi, sa zour la, sa zour to pou retourne. Me girl, twa to finn les mwa tonbe. Tou nou promes pou twa pa finn servi nanye. Zordi mo leker ki pe plore. To finn donn mwa lespwar, lespwar, non, non. To finn donn mwa lespwar, lespwar. Oh. To finn donn mwa lespwar, lespwar. To finn donn mwa lespwar, lespwar, la, la, la. Oh, to finn donn mwa lespwar, lespwar, la, la, la. Kitfwa enn zour to pou retourne. To finn donn mwa lespwar, lespwar, la, la, la. Nou de sa pou kontigne. To finn donn mwa lespwar, lespwar, la, la, la. Kitfwa enn zour nou pou viv ere. To finn donn mwa lespwar, lespwar, la, la, la. Non, zame nou pou separe. Oh, la, la, la. Oh, to finn donn mwa lespwar, non. La, la, la. Oh, to finn donn mwa lespwar. E vwala, bien sir, to finn donn mwa lespwar. Lespwar, la, la, la. Linn telefone, li apel Eshan. Donk, Eshan inn dir mwa zwe Tel papa, tel piti, me mo'nn konvink li zwe laversion orizinal de Monsieur Joe Didio en 1972. Eshan, c'est pour toi. Atann, atann, atann. Ena enn dimoun lor telefonn, nou al pran li toutswit. Alo, wi, bonswar. Alo, wi, bonswar ankor. Bonswar ankor. Ki manier? Ankor touzour parey mem. Ah be, serye, serye, serye. Si ankor touzour parey, zafer la. Zordi mo kapav pran, gagn inpe, kouma mo dir ou, pli bon lokazion. Ok, korek, serye, serye. Ok. Samem ki bizin. Serye, pou pa perdi ou letan. Ankor de sega. Toulede par bann Lebras mem. Ok. Premie, Mizer me onet. Ok. Par Toto Lebras. Ok. Aster, Mo pa koupav. Sa la, mo kone, seki version mo kone, se Serge Lebras. Mo rapel ou ti zwe enn so orizinal. Wi, so garson. Ah, si kapav, si ou ena sa dan lame. Sa ki Serge sante la, wi, pena problem. Non, seki so orizinal, si ou ena orizinal, sinon, zwe Serge mem. Ok, nou get sa enn kou, nou get sa enn kou, pena problem. Ok. Si ena sou lame, mo pran li, mo zwe li, pena problem sa. Ale, ale, mersi bien. Avek plezir, avek plezir. Ok. Taler nou zwenn. Ale, taler nou zwenn. Merci d'avoir appelé. Ok, misie Jack. Ale, a tout. E vwala, bien sir, ok, sete misie Tilamok, li finn telefone, li finn redemande, zot kapav, hein, kouma mo dir zot, sa emision la, li pou zot, se pou zot, zot kapav telefone kantite ki zot anvi, zot kapav demann sega ki zot anvi ekoute, napa de problem. Alor donk, ti pe dir, mo rakont mo lavi avek tel papa, tel piti plito. Alor donk, vwala, ti pe rakont sa zistwar la a Eshan taler. Be, li, mo'nn konvink li a ekoute l'original de cette chanson. On y va tout de suite. C'est à toi, Eshan. Non, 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 non. La, mo'nn al fer erer la. Mo'nn al fer erer la. Me tel papa, tel piti, Mister J. Ki pe ariv ou? Ale, mo krwar sa ena la sa. Zot tou le parey, mwa. Vwala, vwala, vwala. Mo ti ena mo garson dan mo lakaz, touzour mo ti koz avek li. Mo dir, piti mo garson, ekout parol to papa li dir twa. Parol papa li dir twa, li dir, enn zour kan to mars lor sime, letan ki to mars lor sime, napa bizin les dimoun li koz twa. Li ti get mwa, li riye, li dir, papa, wi, tomem mo papa. Pa bizin ki to kas to latet, anou al dan laboutik, nou koze. Letan ki nou rant laboutik, li ti la pran de ver, li lave. Li vid divin, mo kontan, mo may dan so likou, mo danse. Mo kriye, piti, piti, ala li kriye, papa, papa. Mo kriye, piti, piti, ala li kriye, papa, papa. Mo kriye, piti, piti, ala li kriye, papa, papa. Mo kriye, piti mo garson, mo dir to fer mo leker kontan. Letan nou fini dan laboutik, papa piti finn soule. Piti finn may mo likou, ala ki mama get sa, wi, li zalou. Mama get sa, wi, li zalou, li dir, wa dire de kamwad kape vini. Piti get sa, li konpran, li may dan likou so mama, li danse. Et voilà, nous faisons un salut et bienvenue à Ruben, Ivan, Andy, et salut à toi, Ruben, et aussi à Régis, Ramsamy, Mario, Chikulenga, Val, salut à zot. Oh, oh. Letan ki nou sot laboutik, papa piti finn soule. Piti finn may mo likou, ala ki mama get sa, wi, li zalou. Mama get sa, li ankoler, li dir, wa dire de kamwad kape vini. Piti get sa, li konpran, li may dan likou so mama, li danse. Li kriye, mama, papa. Li dir, dan laboutik nou ti kamwad. Dan laboutik nou ti kamwad. Me wi, la mo dan lakaz, mo reste. Mo get piti, mo kontan, mo dir, depi piti mo swagn twa. Rive zordi to finn gran, me mo napa le ki to fer to move. Piti get mwa, li riye, li dir, papa, wi, tomem mo papa. Si dan to zenes to ti bon, mo ti mo bizin parey kouma twa. Mo get piti, mo kontan, mo dir toultan to koz koumsa. Si toultan to rezonn koumsa, me tou dimoun bizin kontan twa. Mo kriye, piti, piti, ala li kriye, papa, papa. Mo kriye, piti, piti, ala li kriye, papa, papa. Mo kriye, piti, piti, ala li kriye, papa, papa. Mo kriye, piti mo garson, mo dir to fer mo leker kontan. Mo dir, piti mo garson, mo dir, depi piti mo swagn twa. Rive zordi to finn gran, me mo napa le ki to fer to move. Piti get mwa, li riye, li dir, papa, napa kas to latet. Si dan to zenes to ti bon, mo si mo bizin parey kouma twa. Mo dir, piti mo garson, mo dir, toultan to koz koumsa. Si toultan to rezonn koumsa, me tou dimoun bizin kontan twa. Mo kriye, piti, piti, ala li kriye, papa, papa. Mo kriye, piti, piti, ala li kriye, papa, papa. Mo kriye, piti, piti, ala li kriye, papa, papa. Mo kriye, piti, piti, ala li kriye, papa, papa. Mo kriye, piti, piti. E vwala, biensir, li kriye piti, piti, la, li kriye papa, papa. Atraver lezond de moradio.com, finn telefone, biensir, par Eshan, finn anvi ekout sa, epi osi Eshan finn anvi ekout Watiwala de Denis Azor. On va écouter ça tout de suite. Mo ti invite dan enn fet lao ti deroule, pou selebre lamour, lazwa, liberte. Nou ti vini dan enn sel lespri bien zoli pou viv lavi, santi leker dan paradi. Sa nou lasans, dimoun ladan ti an kadans, enn vre lanbians, ki fer nou balans nou laans. Zot pile, amize, dime pa regrete, tou lame, kriye, sante, nou danse. Lalinn ti fer lalimier, rainbow ti fer bo lamer. Tanbour bate pou degete, terin ape bouze pe amize, nou fini vini pou danse. Dan Watiwala laba, dan Watiwala laba, dan Watiwala laba, laba tou dimoun ti dan da. Dan Watiwala laba, dan Watiwala laba, dan Watiwala laba, laba tou dimoun ti dan da. Dan lagete, fer kone ki zot existe, pou ki landime, lafime, lazwa va monte. Sa nou rasinn ayo, ki zordi pena drwa dan larinn, sa fer mwa mazi. Laparol ti dir mo tanti. Ka finn vini pou amize, na pena kouler, kalite. Mane, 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 roule, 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 pile, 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 pile. Dan Watiwala laba, dan Watiwala laba, dan Watiwala laba, laba tou dimoun ti dan da. Dan Watiwala laba, dan Watiwala laba, dan Watiwala laba, laba tou dimoun ti dan da. Et voilà, bien sûr, Watiwala, et bien sûr, avant Watiwala, Tel Papa, Tel Piti, l'originalement vôtre ce soir, à tous les deux santé. Et là, mo finn gagn enn mesaz, li dir, coucou Jacques, c'est de la part de Sabrina Perez, qui souhaite un joyeux anniversaire à son papa, qui vient d'avoir 79 ans. Waouh, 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 bah, bon anniversaire à ton papa, Sabrina. Nou zwe sa ti sante la pou li. Ok, sa pou fer li plezir, pou li ekout li. Zordi lezour to ti espere finn arive. Yer gramatin mo ti get lor kalandriye. Mo al magazin, tou magazin ki mo kone. Rod enn prezan pou montre to bien estime. Bon aniverser, bonzour, bon aniverser. Mo anbras mo ser, bonzour, bon aniverser. Mo zezer ti ne mem zour, mem zour ar mo tiser. Sakenn son tour mo swete bon aniverser. Bon aniverser, bonzour, bon aniverser. li finn ogmant to lalimier. Bon aniverser, bonzour, bon aniverser. Mo anbras mo ser, bonzour, bon aniverser. Mo deser ti ne mem zour, mem zour ar mo tiser. Sakenn son tour, mo swete bon aniverser. Bon aniverser, bonzour, bon aniverser. Mo anbras mo ser, bonzour, bon aniverser. Mo deser ti ne mem zour, mem zour ar mo tiser. Sakenn son tour, mo swete bon aniverser. Kanmem souvan nou gagn lager, me nou refer. Mo apre swet twa zordi enn bon aniverser. Zordi Bondie finn met lazwa dan to leker. Pou to plezir, li finn ogmant to lalimier. Bon aniverser, bonzour, bon aniverser. Mo anbras mo ser, bonzour, bon aniverser. Mo deser ti ne mem zour, mem zour ar mo tiser. Sakenn son tour, mo swete bon aniverser. Nou sant ansam, bonzour, bon aniverser. Et voilà, bien sûr, sur le www.mauradio.com, bon anniversaire, bonjour, bon anniversaire. Nou fer sa à le papa de Sabrina Perez. Donc, on dit à Misie Perez, mo pa konn so prenom ou so nom. Alors donc, voilà, nou dir à Misie Perez, bon anniversaire, 79. Waouh, serye. Lane prosenn, gro labouzi 80. Alors donc, sur le www.mauradio.com, li finn telefone, li finn demann Mizer me onet de Toto Lebras, bien sûr. Alors donc, voilà, nou pou al ekout sa tout de suite. Nou pou al ekout sa. Zafer la serye, 1, 2, 3, c'est à vous. L'originalement vôtre, lor so 45 tours, c'est sûr. Soley pe leve, enn nouvo zour vini. Mwa pe gagn traka ankor enn fwa. Manier mo pou fer pou pas mo lazourne, mo pena fami pou donn mwa manze. Gramatin mo fini dibout, wi, mwa pe kalkile ki manier mo pou fer pou gagn mo manze. Rod par-si par-la enn ti plas boulo. Wi, mwa pe rod enn ti bout dipin. Saler anba mo lipie, anplin lavil, mwa pe mars san soulie. Dimoun get mwa, me mo napa pran kont. Wi, dan mo leker selman, mo pe anvi plore. Soley pou lor mo latet. Wi, mo kamarad, napa bizin riy mwa. Kan ou trouv enn trou dan mo fron kanson, ou napa kone ki lamizer ki mwa pe pase. Kan ou lor sime avek enn bout dipin, ou napa kone kouma mo anvi manz sa. Wi, mo ti pou bien ere si enn kout maler sa sap dan ou lame. Napa dir mwa kreve, ni mwa enn gran voler, mem ki mo ramas li sa ki ou trouve. Parski mwa enn ti garson ki dan lamizer, mwa mo kone, mwa pe pas mo lafin. Saler anba mo lipie, anplin lavil, mwa pe mars san soulie. Dimoun get mwa, me mo napa pran kont. Wi, dan mo leker selman, mwa pe anvi plore. Soley for lor mo latet. Wi, mo kamarad, napa bizin riy mwa. Kan ou trouv enn trou dan mo fron kanson, ou napa kone ki lamizer ki mwa pe pase. Saler anba mo lipie, anplin lavil, mwa pe mars san soulie. mo ena pa pran kont. Li dan mo leker selman, mwa pe anvi plore. Soley for lor mo latet. Wi, mo kamarad, napa bizin riy mwa. Kan ou trouv enn trou dan mo fon kalson, ou napa kone ki lamizer ki mwa pe pase. Saler anba mo lipie. Et voilà, bien sûr, Saler anba so lipie an plin lavil, li pe mars san soulie. Ah ouais, c'était bien sûr Toto Les Brasses avec le titre Misère mais honnête. Voilà, li mizer me li onet. Donc, voilà, nou fer enn salut et bienvenue à Marie-Ange Boda. Salut à toi, Marie-Ange. Et aussi, nou fer enn salut et bienvenue à Metch Ejade. Salut à toi, Metch, ça fait plaisir. Et là, so deziem sante, c'est un autre sante ki finn auteur-compositeur de cette chanson, était Serge Lebrasse, bien sûr. Et selman, se Toto ki ti sant li avan. Apre lerla, Serge Lebrasse finn refer li lor so album avek Lindsay Backbot. Alors donc, voilà, sa ki nou fer, nou al ekout lorizinal ki li ti fer la première fois, enfin, pas première fois, lorizinal de première fois nou tann li, nou tann li avek lavwa de Toto Les Brasses. Et voilà, c'est parti, Mo pa koupab. Akize, pou sa krim ki ou finn fer la, mazistra kondann ou 5 an travo forse. Lakoz dimoun ti fer palab, zot kondann mwa, mo pa ti koupab. Ayayay, ayayay, me ki kite, personn pou mwa pa ti ena pitie. Ayayay, ayayay, me ki mo pou fer? Pa bizin plore to mama, mo kone ki to krwar mwa. Enn zour to a retrouv mwa. 5 an pase ti mama, zot finn atas mo lame, zot kondann mwa pou nanye. Me wi, sa ki finn fer sa, divan Bondie, li ava kone. Mo pa ti bate, mo pa ti touye, mo ti diboute, mo ti ape gete. Alala, alala, seki mo ti fer. Ler mo koze, mo begeye, ala kifer mo al ferme. Wi mama, wi mama, dan lakaz anfer. Pa bizin plore to mama, enn zour to a retrouv mwa. Mo kone to leker fer mal, kan zot fer mwa dimal. Mo pa ti ekout twa to mama, kan to ti dir mwa koumsa. Kan to mars lor sime, zame to bizin vey to vwazin. Si letan to ale, to zwenn Liline, dir li toultan li ti fer mo finn. Alala, azordi li ava regrete. Mo ti kontan li, li pa ti le krwar, li ti dir mwa ki mo soular. Alala, azordi li ava regrete. Ki lavenir mo ena avek enn lavi koumsa? Personn napa le krwar mwa, zot tou finn rezet mwa. Mo kone ki mo ena mo mama, ki zame pa pou abandonn mwa. Mo kone ki lao later nek li tousel konn mo leker. les mwa al dan mo prizon. Tro tar pou mo dir non. Me wi, laprosenn fwa zot a mazine avan kondane. Et voilà, bien sûr, c'était la version originale la ki ti fer avan. E Serge Bois ti repran so sante limem. Alor donk, sa finn demande, bien sûr, li finn demande par misie Bouet Mouroum, Ti Lamok, Bouet Mouroum. Donc voilà, le numéro de téléphone, li la, c'est à vous de téléphoner si to anvi ekout enn sante ou de ki zot pe panse dan zot latet. Mo ti a kontan tann sa. Donc, c'est à eux de téléphoner sur le WhatsApp qui est le +44 78 81 76 42 34. Oui, c'est le +44 78 81 76 42 34. C'est ça le numéro ki zot bizin la lor zot WhatsApp pou zot fer lapel. Et donc, c'est à eux de le faire. Sinon, zot bizin ekout zafer ki mwa mo zwe. Si mwa mo zwe pa fer zot plezir, al dodo. Ale, enn ti lipie ki fer rozet. Ala, ala, de. Ahay. Matant la li vini, li dir mwa bakile, zafer la grav, tou dimoun dan lazwa. E zot dir wi, nou pou amize, nou tou pitchouli pa mode. Ali pike so sega, so zip dan lame, tonton koste, bakile li donn li. Zot koumans sawale, ziska gramatin zot pou amize. Li vini, li roule, li mete, mo dir ou, ti lerin kouma Et voilà, bien sûr, moi, du côté de l'île de la Réunion, cette fois-ci, avec Gaby Liancon, avec les Soulmen Medley. On y va. Les amwin ou sa mi lé, li gagn pa anwi a twa, larg inpe mo lwin lé. Depi mwin la kit twa, mi war mwin inpe pli ere. La pa mwin premie ni dernie la sort avek twa. Akoz mo tousel, to la trouve pou to anwiye. Vwala lavi komem, fam sa lé malin. Si ou ena zanfan, ou la kit azot pou li anwiye. Vwala lavi komem, wi, sa lé serye. Si ou travay pa, ou la pwin larzan, ou va rant lazol. Ou lé zoli mademwazel, o mi enn aou. Ou lé zoli mademwazel, vien mo anbras aou. Ou lé zoli mademwazel, o mi enn aou. Ou lé zoli mademwazel, vien mo anbras aou. Vien, mademwazel, to va ou lé bel. Ou kor bien taye, ira la, mwa mo kor la tranble. Les inpe kout zie, mademwazel, taler va koule. Fe pa tro out ti dantel, ou lé pa tousel. Ah, bel, bel, pa twa, ti lamour, ti lane, drol santiman, me selman pou twa. Ah, ti lamour, ti lamour, li lé drol fason pa li wate, les la fini. Profit lor kontan, Agnès, les pa sa rouye. Donn bien ton konpion, Agnès, va mie derouye. Ma chanson sega pike, si ti ve koute, amenn ali ziska ter, devan par deryer. Et voilà, nous voilà du côté de Bordeaux, nous faisons un salut à Jean-Louise. Bienvenue à toi. Dan lakaz, to fer ton menaz. Marinette, mo gate, ti wa bien ki mi enn twa, parski sa ki mi dir twa, pa di gras a kenn sanblan. Marinette, mo gate, di pa sa ki larive, ti krwar mwa ena metres, se pou sa ki ti fer latet. Dan lontan, lavi touzour enn bal kraze, lorkes depi demann rienk sega pike. Vini war koman kreol pe bien amize, dan sak ti kwin, kreol tann kraze. Vien defoul mo sega, oubien la, bien sûr, atraver lezond de moradio.com. Mes chers amis, lalign telefonn, li ankor la mem. Et voilà, bien sûr, sur le +44 78 81 76 42 34. Pou lapel telefonik, bien sûr, zot kapav demann sega ki zot anvi ekoute. Ale, nou al dikote de la Swis, nou fer enn koukou a Sonia, salut à toi. E bayo, bayo, bayo. E bayo. Mo zozo me na pa gagne do. E bayo. Ziska ki ler sa pou ale do? Dan zorey ta pas, beta telman ta sega. Sa fe plonz mwa leker ayo depi tro boner. E bayo. Mo zozo me na pa gagne do. E bayo. Ziska ki ler sa pou ale do? Dan zorey ta pas, beta telman ta sega. Sa fe plonz mwa leker ayo depi tro boner. E bayo. Mo may kase dan mo lame, mo ti pe rod twa sa matin la. Mo ti pe rod twa sa matin la, mo napa trouv twa mo bel kok. Kot to'nn ale mo zoli kok, kot to'nn ale mo bel kok? Kot to'nn ale mo zoli kok, me sa matin la pa trouv twa. Mo sanvol la ti pe pase, mo ti louk enn kou dan so panie. Mo ti louk enn kou dan so panie, mo napa trouv twa mo bel kok. Ape rod mo kok li toutouni, toule gramatin mo ti kriye li. Mo ti mo leve, mo napa trouv li. Ape rod mo kok li toutouni, ape rod mo kok li toutouni. Toule gramatin mo ti kriye li. Mo ti mo leve, mo napa trouv li. Rod mo kok li toutouni, ape rod mo kok li toutouni. Toule gramatin mo ti kriye li. Mo ti mo leve, mo napa trouv li. Ape rod mo kok li toutouni, ape rod mo kok li toutouni. Toule gramatin mo ti kriye li. Mo ti mo leve, mo napa trouv li. Ape rod mo kok li toutouni. Zanmi, to ti bien kontan ler mo frekante. Azordi me finn arive, me nou finn marye. To pa kontan mwa pou nou fer lamour twa, me to kontan mwa par mo dibien. Parski mo nepli travay mwa, mo finn tom dan lamizer. To dir mwa manz lamizer, me bwar lasagrin. Napa koz twa, mo pou al dan prizon ankor. Parski pou twa, les mwa retourn twa lakaz to mama, tou la sa. Ki fer to dir mwa soulaz, zanmi, to kone mo bien kontan bwar. Lapwason, enn medikaman, dan lakantite kitfwa enn pwazon. Ki fer to dir mwa soulaz, zanmi, to kone mo bien kontan bwar. Lapwason, enn medikaman, dan lakantite kitfwa enn pwazon. Tou la sa, mama, tou la sa. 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 Wi, bien sir, kouma Christine Raquet pe dir, kase li dir, enn ti mamou zalou pou zot, ki zot dir. Anmemtan, mo atann zot apel, fer zot lapel sur le +44 78 81 76 42 34, sur le WhatsApp, bien sir. Alor, donk, zot kapav demann enn ou de ti sega a sak fwa ki zot telefone. Napa laraz, pena problem, zafer la serye, zafer la so, zafer la mamou zalou. Ekout sa, zot bizin diboute la, hein, zot bizin diboute dans sa. Tann sa. Tann sa, mama, tann sa. Mo trouve ki li zwe, hein. Li pa pe zwe, ki'nn arive? Alor, nou ena enn ti problem de teknik kelkepar, donk nou pa kone ki'nn arive la, hein. Ale, nou blok sa la, nou refer li, nou gete ki'nn arive. Me mamou zalou, kifer to pa pe zwe? Eski mo pe zwe li lor enn lot channel? Taler nou get, taler nou get sa, taler nou met li sa. Alor, donk, vwala, nou, non, pa pou kapav pa zwe, li bizin zwe, li oblize zwe, e mo bizin fer li zwe. Vwala, li la. Eski nou pare? Enn ti pe badine, enn ti badinaz, pe gete, zot pe ekout mwa atantivman. On y va. Ala li la, nou gagn lapel telefonik, nou al pran li toutswit. Alo, sali, bonswar. Re mwa, re ou, re sante. Ale, rakonte, explike mo la. Ou pe rere ankor? Ah ben, do, do, re, re, fa, non, mo pa dir lot la la. Do, re, mi, fa, mo pa le dir. Ok. Ale, koze. Ale, koze. Ki mo pou dimann ou ankor? Bon, ou telefone, ou dimann mwa, Sonia. Ki pou dimann mwa? Enn sali a Sonia, ok. Sa, se sa, to'nn telefone la, to'nn telefone zis pou fer enn sali a Sonia. Apre de ti morso ankor. Ale, ale, koze. Koz to de ti morso. Bal de fami, par Michel Legris. Wi. Avek sante ki Nathalie bien kontan. Ou kone lakel? Vwala la. Non, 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 non. Soley. Ala li la. Soley, soley, soley swa ala li la. Mo dir sa soley, to dir mwa ala li la. Non, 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 non. Non, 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 non. Soley. Soley, ok, pa de problem. Mo kone ki ou pe rod fer la. Parski mo dir ala li la. Me non, me sa, me normal. To dir mwa soley, apre to dir mwa ala li la. Lakel to le? Sa, soley plito. Non, me soley plito. Korek sa, serye. Ah, sa de sante la, bann zanfan bien kontan, sa, mo konpran. Avek plezir, avek plezir. Ok, mersi bien, Mister J. Avek plezir, pa de problem. Ok, alor. Ale, bye. Cool. E vwala, bien sir, seki mo bizin dir, seki mo bizin dir. Enn sali a tout la fami du kote de Pointe-aux-Sables, de la part de Jean-Louise. Alor donk, Jean-Louise, si to anvi ekout enn ti sega, si to anvi fer enn ti demann, si to anvi telefone, fer enn koukou direkteman a to bann fami du kote de Pointe-aux-Sables, to kapav fer lapel sur le WhatsApp, rien à payer, c'est gratuit. C'est le +44 78 81 76 42 34. Mo pa kone si pa lor YouTube to trouv nimero la, me si to lor Facebook to trouv nimero la. C'est le +44 78 81 76 42 34. Nou ti pe zwe Mamou Zalou, diboute, danse, nou fer mamou pli zalou ankor. Ah, ah. madam amour. Mo ti bat dolo kamoyon, mo ti plegne ankor. Ay, ay, ay. Vini nene ouver. Ah bon? Parski mo pa ti invit ou vinn roul dan lapousier. E ou la mamour. Ou ti sant foutan lot kote pou montre ou koler. Ou kone ki fale fer. Ou mem premie pou kouran pou sak plan ki mo fer. Ou pa ti kone ki ou malad, bebe, kan ou tann sega. Ou pa ti kone ditou ki otan ou kontan dir sa. Ti kote, ti kote, ti kote, ti kote. Ala li balanse. Li kas zepol, li fer sol lipie. Ti kote, ti kote, ti kote, e ti pa krwaze. Ti pa krwaze. Li alor lame, li pe pli amize. Ti kote, ti kote, ti kote, ala li balanse. Ala li balanse. Li kas zepol, li fer sol lipie. Ti kote, ti kote, ti kote, e ti pa krwaze. Li alor lame, li pe pli amize. Ti kote, ti kote, ti kote, ala li balanse. Li kas zepol, li fer sol lipie. Ti kote, ti kote, ti kote, e ti pa krwaze. Li alor lame, li pe pli amize. Et voilà, bien sûr, Ti kote, ti kote, Mamou Zalou, quelle chanson, auteur, compositeur, interprète, et bien sûr, monsieur Denis Fricot, à travers les ondes de Mo Radio, pardon, moradio.com. Ah, donc, l'appel téléphonique, simplement l'appel téléphonique pour les demandes ce soir. Donc, voilà, zot bizin telefone pou zot demann zot bann ti sante. Le numéro, c'est le +44 78 81 76 42 34. Ça, c'est bien sûr le WhatsApp. Alors donc, linn telefone, linn demande, e mo pou zwe li pou li. Bal de fami, on y va tout de suite. Mwa bite ena enn bal de fami. Mo trouv enn ti mamzel bien zoli. Mo koz ar li avek polites. Li riye, li reponn bien zanti. Mwa invite dan enn bal de fami. Mo trouv enn ti mamzel bien zoli. Mo koz ar li avek polites. Li riye, li reponn bien zanti. Aksepte mwa, misie, pou lame ou zoli ti mamzel, ki mo leker finn bien kontan, bien kontan so manier. Aksepte mwa, misie, pou lame ou zoli ti mamzel, ki mo leker finn bien kontan, bien kontan so manier. Enn de zour mo ti al frekante, mamzel la ti finn bien aksepte. Mo finn fer enn fet dan fami. Azordi ki mo finn bien resi. Aksepte mwa, misie, pou lame ou zoli ti mamzel, ki mo leker finn bien kontan, bien kontan so manier. Aksepte mwa, misie, pou lame ou zoli ti mamzel, ki mo leker finn bien kontan, bien kontan. kontan so manier. E vwala, bien sir, sur le www.mauradio.com, linn telefone, linn dimann Bal de fami, nou donn li Bal de fami. And now we're gonna go and play this for Natalie. The second and only Natalie, this is for you. And I know you love this song from the first time you heard it and you loved it. Here we go. Kan lizour ape leve, enn boul dife ki monte. Avek nou saler abor, nou boner ar lalimier. Twa ki pe al boulo lao dan karo, donn twa sime, twa res dormi, rav to lavi bien zoli. Ena enn sel soley ki pe leve. Pa get nou kouler oubien nou grander, ekler nou later. Swa marsan dipin, marsan dile, pou zot kriye, fode bien ki soley la leve. Lil Moris ansoleye, lazourne ape komanse. Dan laket nou leve, dimande Bondie, met li so volonte. Touris ki pe vwayaze, sa mem ki to pe rode. Fer twa kriye, apre sa, pou nou apel sa bote. Soley lao lor nou later. Mo dimann Papa pitie, ekler bann malere. Soley lao lor nou later. Mo dimann Papa pitie, tir pa mwa dan dife. Soley lao lor nou later. Mo dimann Papa pitie, ekler bann malere. Soley lao lor nou later. Mo dimann Papa pitie, tir pa mwa dan dife. Kosa sa, kosa sa? Lil Moris ansoleye, lazourne ape komanse. Dan laket nou leve, dimande Bondie, met li so volonte. Touris ki pe vwayaze, sa mem ki to pe rode. Fer twa kriye, apre sa ki to apel sa bote. Oh, oh, lo la, e, le, le. Oh, lo la, e, oh, la, e, oh, la, e, la, e, la, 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 e. Oh, oh, lo la, e, le, le. Oh, lo la, e, oh, la, e, oh, la, e, la, e, la, e, la, e, la, la, e, le. Zanfan ki trouv lor nou later, kan get lao li trouv so lalimier. Briye, briye avek tou to sourir. Tir nou dan maler, nou dans dan lalimier. Lil Moris ansoleye, lazourne ape komanse. Dan laket nou leve, nou danse, Bondie met li so volonte. Touris ki pe vwayaze, sa mem ki to pe rode. Fer twa kriye, apre sa ki to apel sa bote. Oh, oh, lo la, e, le, le. Oh, lo la, e, oh, la, e, oh, la, e, la, e, la, la, e. Oh, oh, lo la, e, le, le. Oh, lo la, e, oh, la, e, oh, la, e, la, e, la, e, la, e, la, la, e, le. Oh, oh, lo la, e, le, le. Oh, lo la, e, oh, la, e, oh, la, e, la, e, la, la, e. E vwala, so maket ti sound koumsa, so maket, ok, non, nou kone mo gagn maket tou, hein. Ale, nou ale, nou ale ekout so maket enn tigit. soley ki pe leve. Pa get nou kouler, rod fer nou grander, ekler nou later. Zot avans san dipin, san dile. Pou zot kriye, fode bien nou soley la leve. E vwala, mo pa pou zwe so maket net. Non, non, sete le maket, nou pa pou kav zwe li net. Alor donk, aster la, zot finn ekout so lorizinal, zot finn ekout so sorti, kouma li finn fer. Alor donk, vwala, mo swete zot finn apresie li kanmem. Alor donk, sete, that was for Natalie, Natalie the second and only. Ok, Natalie, that was great. Anyway, sa ki nou bizin fer, nou bizin kontigne, nou bizin kontigne, nou bizin kontigne. La prosenn sanson ki la, sou lame. Alor donk, nou ale, Ne pas faire semblant, zafer la serye, zafer lamour, zafer love. On y va, Sega Love. Et bien sûr, c'est la chanson de Gérard Bakorila, le Vivre en semblant, ki finn repran par Anne-Lise du côté de l'île de la Réunion à sa façon. Marchant tout seul un soir, en regardant la mer, un soleil couchant, je repense à nous deux. Que s'est-il passé dans notre vie ? Il n'y a que disputes, pourtant vit ensemble depuis tant d'années. Tout ce que j'ai fait pour te faire plaisir, sans pour autant combler tes désirs. Combien de temps encore me feras-tu souffrir à toujours faire semblant ? Quel rituel dois-je effectuer pour que tu comprennes ? E vwala, bien sir, ena enn dimoun lor telefonn, nou al pran li toutswit. Nou dir li alo, sali, bonswar. Alo, bonswar, Mister J. Bonswar oumem. Ki manier oumem? Korek, korek. Touzour an plas pou ekout program. Touzour an plas pou ekout mo program. Me serye, serye sa. Se bien, se bien, se bien, se bien. Alor donk, vwala. Lanbians la top. Pardon? Lanbians top. Ba, me si lanbians top, savedir samem ki bizin. Esperon zot tou dimoun, enn bonn mazorite ki trouv lanbians top, e se sa linportans, vwala. Alor, si mo pe demann de ti sega. De ti sega, ok, mo rod de ti sega pou ou, tipti mem, en? Anmemtan, swet mo tifi bon aniverser, mo demann Alime Dife, parski li kontan sa. Alime Dife de Carino, se sa? Wi, Carino, wi. Epi, Valeuse, Samedi Tanto. Samedi Tanto. Ok, serye. Ou sir samdi tanto la, en, pa dimans gramatin, non, li la. Non, pankor, pankor dimans la, ankor samdi, ankor samdi swar la. Non, me kot sa ou tifi la, kot li ete, kot li ete? Dan Langleter, dan Lafrans, dan Moris, kot sa? Si dan Moris, li fini samdi, dimans matin la. Non, non, li dan Langleter. Ok, savedir li ankor dimans, ankor samdi tanto, dimans. Ankor dimans. Wi, sete yer, yer ti so laniverser. Ah, yer ti so laniverser. Ok, pa de problem. Wi. Pa de problem, nou larg sa pou li. Apar sa, nou fini pare tou la pou le 16, pou al fet? Pou le 16, mo pe amenn mo sofa. Mo pa pe amenn mo sez. Vwala. Non, nou get enn kou, nou pa kone, nou pa kone, petet, petet. Petet. On ne sait jamais. Nou bizin atann, atann le 16 la vini, ler nou kav dir, we, nou pou laba le 16. Vwala. Wi, be mwa, mo pa kone, mwa, mo pankor gagn mo tiket, mo pa kav dir ou wi, mo pou laba. Pankor gagn ou tiket, ou enn ta nimero telefonn ki ou kav telefone. Ou kav pran nimero telefonn, taler kouma ou zwe li, taler pran nimero telefonn, ou kav telefonn Marie-Ange, ou kav telefonn John, ou kav telefonn Patrick, vwala. Fer ou rezervasion, fer ou tiket, serye sa. Me misie, kan mo pou telefone, zot fini dir mwa sold out. Non, non, li pa pou sold out. Non, non. Dir zot koumsa, misie Zak Roussel ki'nn dir ou, zot pena drwa sold out. Ah bon? Wi. Ok, mersi alor. Ah, korek. Mo finn avoy enn rod kout, mo avoy enn rod kot Modis la, ou trouve? Me ou osi ou fer erer osi, vwala, rod pou kot Modis, kan ou al dan magazin, ou gagn li toufe, mari zoli, mari top. Pa kone. Sa la, sa kou la, Modis so masinn al kase, se pa ki gagne, sa kou la pa kav gagn, pena rob pou ale, sa kou la. Pankor gagn tiket osi toudmem. Pardon? Wi, pankor gagn tiket toudmem. Non, me pou gagn tiket, telefonn sa, enn ant sa bann nimero la, dir se Zak Roussel ki'nn dir ou telefone. Voilà. Ok, rekomande alor. Zot oblize donn tiket. Garanti. Garanti 100 % pou gagn tiket tou. Avek discount tou? Non, discount? Dir zot discount tou, dir zot sa pansioner sa. Pena problem. Ah bon? Ok, alor. Ok. Dir mister, dir sa konsey pansioner sa, li pou donn nou discount la. Ok, mo fer sa alor. Avek plezir. Ale. Ale, ale, bonn sware. Ale, bonn sware. Non, me tifi la, kouma li apele? Ki so nom? Ki so nom? Mo dir bon aniverser, Priscilla. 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 Ok, Priscilla. Wi. Voilà, koumsa nou kapav dir bon aniverser an retar, Priscilla. Korek sa? Ale, korek. Mersi d'avoir apele. Ale, mersi boukou. Ale, plezir. Ale, bye bye. Ale, bye. Bye. E voilà, bien sir, sete Josiane Lachman ki inn telefone e inn demann so de ti sega. Me nou al rod sa pou li, nou bat sa pou li, napa laraz. Pour que tu comprennes, mais c'est tout en vain. J'en éprouve encore du chagrin et de la tristesse. Oh, j'en souffre encore, je sombre dans le désespoir. Se comprendre mutuellement, ce n'est pas difficile. Ah non. Pourquoi insister quand il n'y a plus d'amour ? Le vrai amour, c'est de vivre la sincérité. Combien de temps encore fera-t-on souffrir et à briser le cœur ? Malgré tout ce temps, j'ose espérer, ça va changer. Je continue d'espérer, oui, d'espérer. L'amour n'est jamais bien compliqué et encore moins difficile. C'est toujours nous qui le rendons compliqué. En ne voulant rien comprendre, l'amour, c'est la liberté. Marchant toute seule un soir, en regardant la mer, un soleil couchant, je repense à nous deux. Que s'est-il passé dans notre vie ? Il n'y a que disputes, pourtant vit ensemble depuis tant d'années. Tout ce que je fais pour te faire plaisir sans pour autant combler tes désirs. Combien de temps encore me feras-tu souffrir à toujours faire semblant ? Oh, quel rituel dois-je effectuer pour que tu comprennes la valeur de mes sentiments et de mon amour ? J'ai tout essayé pour que tu comprennes, mais c'est tout en vain. J'en éprouve encore du chagrin et de la tristesse. Oh, j'en souffre encore, je suis dans le désespoir. Malgré tout ce temps, j'ose espérer que tout cela va changer. Je continue d'espérer, oui, d'espérer. L'amour n'est jamais bien compliqué et encore moins difficile. C'est toujours nous qui le rendons compliqué. En ne voulant rien comprendre, l'amour, c'est la liberté. Oh, quel rituel dois-je effectuer pour que tu comprennes la valeur de mes sentiments et de mon amour ? J'ai tout essayé pour que tu comprennes, mais c'est tout en vain. J'en éprouve encore du chagrin et de la tristesse. Oh, j'en souffre encore, je sombre dans le désespoir. Oh, quel rituel dois-je effectuer pour que tu comprennes la valeur de mes sentiments et de mon amour ? J'ai tout essayé pour que tu comprennes, mais c'est tout en vain. J'en éprouve encore du chagrin et de la tristesse. Oh, j'en souffre encore, je sombre dans le désespoir. Et voilà, bien sûr, Annelise avec, comment, le titre, c'est bien sûr À ne pas faire semblant. C'est la chanson ki nou dir Viv Ansemblan de Gérard Bakorilal, ki finn pran li a sa fason. Alors donc, voilà. Ale, bon, sur le www.mauradio.com, elle s'appelle Josiane Lachman, li finn telefone, li demann alime dife pou dir a belated happy birthday to Priscilla, sa fi. Alors donc, et voilà, c'est parti, c'est à toi, Priscilla. Belated happy birthday. Alime dife, alime dife, mo dada, oh. Alime dife, mwa montre li ki mwa. Alime dife, alime dife, mo dada, oh. Bate saravana, mo dir, mwa montre li ki mwa. Alime dife, alime dife, mo dada, oh. Alime dife, mwa montre li ki mwa. Alime dife, alime dife, mo dada, oh. Bate saravana, mo dir, mwa montre li ki mwa. Sa mo zanset ki finn vinn isi, zot finn rakont mwa kouma pou fer sa, zot finn rakont mwa seki finn pase. Se pou sa rezon ki mwa pe dir twa. Sa mo zanset ki finn vinn isi, zot finn rakont mwa kouma pou fer sa. Se pou sa rezon azordi mwa pe dir twa. Ahoy! Alime dife, alime dife, mo dada, oh. Kosa sa? Alime dife, mwa montre li ki mwa. Alime dife, alime dife, mo dada, oh. Bate saravana, mo dir, mwa montre li ki mwa. Si montagn lemond ti ena labous, li ti a rakont nou konbien disan ki finn koule, konbien esklav finn siside dan lepase. Si montagn lemond ti ena labous, li ti a rakont nou konbien disan ki finn koule dan lepase. Alime dife, alime dife, mo dada, oh. Alime dife, mwa montre li ki mwa. Anou ale. Alime dife, alime dife, mo dada, oh. Bate saravana, mo dir, mwa montre li ki mwa. Alime dife, alime dife, mo dada, oh. Alime dife, mwa montre li ki mwa. Alime dife, alime dife, mo dada, oh. Alime dife, mwa montre li ki mwa. Oti lela, eh, oti lela, eh, oh la, eh. E vwala, bien sir, Alime Dife, nou fer enn belated birthday to Priscilla, la fille de Josie Latchman, bien sir. E mintnan, so deziem sante, li finn anvi ekoute Samedi tanto de Valo. E vwala, Josiane, c'est à toi. E vwala, bien sir, zot konn tre bien kouma sa se pas isi. Atraver lezond de Mo Radio, tou le samdi swar, zot bizin fer lapel telefonik la kot zot kapav, on dirait, demann enn ti sante ou de, de zot swa. Me la, mo swa, mo pe prezant sa a tou lemonn. Se swar, mo pe donn zot sa ti sante la. Mo dedie sa a zot tou. Donk, vwala, parski zot kone, mo pa pou dir plis ki sa, e leke ekoute, zot kone ki fer. Mo pe fer enn omaz a se misie. Leve lame pep. Pran konsians, pran konsians, realite. Leve lame pep. Nou kiltir pe perdi dan Babilonn. Depi bien lontan, mo frer, nou finn pran enn trin ki pena frin, mo dir. Zordi gete nou dan petrin. Nou listwar, li ape disparet. Nou kiltir finn ebranle. Politik ape diviz nou. Finn ariv ler pou nou pran kont nou destine. Leve lame pep. Pran konsians, pran konsians, realite. Leve lame pep. Nou kiltir pe perdi dan Babilonn. Depi bien lontan, mo ser, nou finn pran sa bato la. Wi, son kapitenn. Zordi gete nou dan lapenn. Leve lame pep. Pran konsians, pran konsians, realite. Leve lame pep. Nou kiltir pe perdi dan Babilonn. Depi bien lontan, mo frer, nou finn pran enn trin ki pena frin, mo dir. Zordi gete nou dan petrin. Nou listwar, li ape disparet. Nou kiltir finn ebranle. Politik ape diviz nou. Finn ariv ler pou nou pran kont nou destine. Mamzel, Et voilà, bien sûr, Leve Lame Pep, version Stock Winton en Angleterre, bien sûr, live and direct. Ah, voilà. Ki mo ti produir so album, bien sûr, so album concert, live and direct, donk, voilà. Nou fer zot ekout sa version la. Alor, donk, sa fer kanmem inn fer zot plezir parski se enn tre rar version ki le radio zwe. Alor, donk, isi an Angleter, on zwe li souvan isi. Alor, ena enn dimoun o telefonn, nou al pran li toutswit, nou dir li. Alor, li pa vle pran. Ale, voilà, mintnan se bon. Alor, Mo revini ankor la. Pardon? Mo retourne ankor la. Wi, wi, me se bien, se bien, se bien, se bien, se bien. Pa de problem, hein. Ok, ki mo pou fer? Li kout, kout, kout. Kout, kout, kout. Ale, kisannla ki sant sa? Hein, Serge Desbroisses, mo krwar, hein? Kout, kout, kout. Non, mo pa, sa mo zame tande. Sa la, ou bizin fer resers sa. Non, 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 si Serge Desbroisses ki sant sa, sa vedir li pa ankor ekrir li. Kouma sa ou? Li pa ankor ekrir li, li pa pou ekrir li osi. Ok. Kifer li pa pou ekrir li ankor? Parski li nepli la, li nepli parmi nou, li nepli ena plim, li nepli ena papie. Ou konpran, ou pe konpran sela, li pe ekrir li lao la. Non, li pa pe ekrir li lao, pena plim, pena papie lao. Ale, kifer li pe ekrir li anba alor? Be non, li ekrir li, pa'nn gagn letan ekrir li anba non pli. Ok, de morso. Ale, koze. Ale, ok, avek ena Mo rakont mo lavi par Joe Didio. Wi. Avek Rob Gode par Koulous. Eh, to lir mo lespri ou kwa? Hein? Eski to lir mo lespri, non? Pa kone kitfwa, parski boner mo ti talou. Klak, mo ti bwar. Non, mo'nn fini, mo'nn fini, mo'nn fini, me li la dan playlist, ti pou zwe li tou la. Ou pou le krwar mwa si mo dir ou, boner mo ti tann avek kisannla ou ti pe koze. E sa, Ba, petet. Ti dir bann 10, tel papa, tel piti. Ou ti zwe sa, ou ti zwe enn ti bout ladan. Mo kone, mo kone, mo kone. Sa, to'nn al tann sa. Sa vedir korek, sa vedir sem. Rob Gode la, li anplas, li, depi taler la, mo ti pou zwe li. Mo'nn bloke, blok, bloke, blok, bloke, personn la to'nn demann li. Korek, sa pena problem. Ok, mersi. Avek plezir, pa de problem, pa de problem. Enn ti koukou a Priscilla Cartier pou mwa, silvouple. Enn ti koukou a, be li, to'nn fini dir. Li pe tann twa la. Li pli bon, me ou kone, ou bizin dir li, parski sinon li kontan tann so nom li osi. Me to pa'nn fek dir so nom la? Non, non, pa ou mem. Ok, alor. Ok, pas de problème, pas de problème, pas de problème. Je plaisante, je plaisante. Salut à toi, salut à toi. Priscilla Escartier, salut à toi. Eh, mo pa kone, mo pa'nn trouv li, se domaz, hein. Si mo ti trouv li boner, non, mo pa'nn trouv li. Aster fode to dir so nom, mo kone ki li la, li parmi nou. Alor, normalman, kouma mo trouv li, mo fer li enn sali. Ah, donc, voilà. Priscilla, tu m'excuses, mo dir twa enn sali et bienvenue à travers les ondes. Voilà. Wi, mersi. Ale, bye. Pena problem. Salut à nous autres, bye. Avec plaisir. Bye bye. Et voilà, bien sûr, zot fer kouma Tina Mox, si zot anvi ekout enn sante ou de, sa ki zot bizin fer, zot kapav, on dirait, fer lapel telefonik, se WhatsApp, rien à payer, se gratwi, pa bizin onte, pa bizin nanye. Nou, Morisien, nou enn ras ki pa gagn onte, nou enn ras ki serye. Alors donc, voilà. Le numéro de téléphone, c'est le +44 78 81 76 42 34. Mo repet sa enn tipe pli dousman. Alors donc, c'est le +44 78 81 76 42 34. Alor, li vinn demande, rakont mo lavi, nou large, nou ale toutswit, mo rakont mo lavi de Misie Joe Didio. Le vainqueur de Star Show 1972, 1972. Mo rakont mo lavi, ala ki mo rakont mo zistwar. Mo rakont mo zenes, letan mo ti zenn kouma mo ti ete. Mo rakont mo lavi, ala ki mo rakont mo zistwar. Mo rakont mo lavi, letan mo ti zenn kouma mo ti ete. Pale li, letan be ki mo ti zenn, letan ki mo ti vinn frekante. Ti apel mwa Doudou, li dir mwa mo gate mo seri lapo. Mo dir ki mo finn marye, ala ki ena wi de trwa zanfan. Li ti soufri pa mwa, li fer mwa kone li leve mwa. Dir li be ki to gagne, ki fer to fer koumsa ar mwa. Mwa napa koz ar li, li dir mwa li finn degout mo lakaz. Dir li pa bizin fer sa, ala to kone ki nou ena zanfan. To bizin wi ena pasians pou nou kapav fer nou lavenir. Letan mo sorti travay, ala ki mo amenn enn rob a fler. Mo amenn enn rob a fler, ki fer napa ti enn parasol. Me ler mo vini, ala ki mo amenn li so parasol la. Li dir mwa enn parasol, me ki fer napa ti enn sak a min. Pale, bouze li, pale, pale, pale. Mo retourn magazin, me pou mwa al rod so sak a min. Kan mo retourn lakaz, ala ki zame mo ti trouv mo fam. Mo kriye bann zanfan, mo dimann wi akot mama ete. Zot dir mwa mama finn ale, ala ki mama pa pou retourne. Mo galop deryer li, mo dir li ekoute, mo pou koz ar twa ti fam. Ala ki li ti sote, li met so lame dan so lerin. Lame dan so lerin, ala li ti krwar ki mo pou dir li. Mo dir li, ale, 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 sal kanay, ale, napa retourne. Ale, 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 ti fam, ale, napa retourne. Ale, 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 sal kanay, ale, napa retourne. Ale, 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 ti fam, ale, napa retourne. E se zour to pou retourne, sa zour la to pou rant anba later. Mo retourn mo lakaz, ala zanfan kriye papa, papa kriye papa. Dimann mama kot finn ale, dir mama finn ale, ala ki mama pa pou retourne. E se zour li pou retourne, sa zour la li pou rant anba later. Bouze, bouze, fane, fane, li dir, bouze, bouze, mo gagn sa, bouze. Mo galop magazin, me pou mwa al rod so sak a min. Kan mo retourn lakaz, ala ki zame mo ti trouv mo fam. Mo kriye bann zanfan, mo dimann wi akot mama ete. Zot dir mwa mama finn ale, ala ki mama pa pou retourne. Mo galop deryer li, mo dir li ekoute, mo pou koz ar twa ti fam. Ala ki li ti sote, li met so lame dan so lerin. Lame dan so lerin, ala li ti krwar ki mo pou dir li. Mo dir li, ale, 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 ti fam, ale, napa retourne. Ale, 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 kanay, ale, napa retourne. Ale, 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 ti fam, ale, napa retourne. Ale, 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 kanay, ale, napa retourne. E se zour to pou retourne, sa zour la to pou rant anba later. Kanmem to al pas mizer, ler to retourne, mo pou twa deor. Mo plore, mo plore, mo plore. Et voilà, bien sûr, sur le www.mauradio.com, mo pa kone si pa enn kouinsidans, li finn demann lasanson Rakont mo lavi, epi osi li finn demann lasanson Rob Gode, Rob Gode ki ti deza la. Mo ti pou zwe li, de tout fason, li ti lor playlist. Me la kouinsidans, mo pe demande, parski sa, toulede sante ti sorti an mem tan, an 1972. An mem tan, an 1972, Koulouse pe donn bal, hein. Alor, depi 1970, Koulouse pe vini avek Angela, Boper, et cetera, et cetera, avek Saint-Pierre, et cetera. Nou konn sa bann sante Koulouse la. Me an 1972, an mem tan ki Mo rakont mo lavi e Tel papa, tel piti pe sorti, an mem tan, sa de sante la, sa de 45 tour la ti sorti an mem tan. Me vwala, mo pa kone si pa enn kouinsidans ki li fer sa, me vwala. Donk, e vwala, sa ki nou, anfin, li bizin enn kouinsidans, hein. Parski kifer mo pe dir zot sa, parski mo pe get le seri de 700. Enn dimoun o telefonn, mo al pran li toutswit. Alo? Bonswar, Mister J. Bonswar, ou mem, ki manier? Bien, mersi, ki manier ou mem? Mwa, mo bizin dir mersi, Die mersi, sa va. Mo deryer mikro, mo pe asize lor sez, pe fer emision, savedir lasante, tou zafer korek, donk. Ah, mersi, Bondie. Alor, mo trouv ou deryer mikro, mo trouv background, tou. Me samem ki bizin. Savedir zafer la serye. Krishna, kot sorti koumsa? Mo ti al fer enn ti letour Moris. Ok, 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 ok. Semenn, mo ti al fer mo tifi enn sirpriz, li gagn 35 an deza. Ok, ok. E mo fer enn ti sirpriz, me pa pou boukou, enn semenn, mo'nn ale vandredi, mo'nn retourne samdi ki swiv. Ok, ok, me kanmem, sa inn pas enn bon ti moman, inn resi asiste sa laniverser la, se linportans. Wi, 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 kan mersi Bondie, mo'nn resi fer sa. Serye. Bon, mo pe apel ou pou ekout de ti sega. Anfin, nou dir, ah, ti sega, nou met an bras, an gime, sa, hein. An gime. Se fason ki pena ti sega, kouma ou abitie dir, pena ti sega. Non, letan, avan to demann to sega, les mwa poz twa lakestion. Letan, kouma ete kot twa laba? E la, isi, bon, isi an Fahrenheit, li pe fer 78 degre. Si ou tir 32, ou diviz par 2, kouma li pou tonbe, pou tonbe, ale 20 par la, 20, 22 par la. Ok, wi, se bien, se bien, pa mal, pa mal, pa mal, ansoleye, bien korek. La, mo pe sorti travay la, 5 er apremidi. Ok, super, la, super. Mo ena 1 er tan larout pou rant lakaz. Ok, ok. Me letan bien korek. Letan bien korek. Lot kou pa pran sime larout, sime larout tro lwin. Pran sime larivier. Sime larivier. Wi, pli vit, pli vit, pli vit. Wi. Mo kapav pran sime Zepeng, si kouma abitie dir, non? Non, tann, mo pe dir twa, si dan Lond, dan Lond, si mo dir mo ena pou al dan Lond, anplas mo pran trin, mo pran loto, sipa ki te mo al dan Lond, mo pran enn bato lor larivier, mo al pli vit. Wi, li vre, li vre. Wi. Wi, wi, ou ena rezon. Vwala. Anfin, mo pa kone si to konn Lond bien, me mo panse wi, ki to'nn deza et dan Lond. Bon. Wi, mo'nn deza, me, wi, anfin, enn kamarad deza pran mwa osi, mo'nn stasion pou mo pran. Alo? Vreman, ti limit, limit. Karat, karat, hein, telman bloke, telman, anfin, trafik la pa evidan. Me isi osi, trafik la pa evidan, dan le sans ki, kan pe rant, fer travay lematin, dan lapremidi, mem semin la, bann highway la, zot bien gran isi, ena wit lane, wit lane, me still, ena boukou trafik. Boukou trafik. Be, non, me se, ena boukou trafik osi, le trin osi, parfwa, to rant dan enn trin lematin, to pe rant dan enn trin, to pe retourn lakaz leswar, e sa borde, li borde, li borde, ena boukou dimoun, ena to bizin res debout mem pandan tou le long vwayaz. Me kouma mo pe dir, isi, sur Londres, le Thames River, si dan le sid ou ninport kot sa to ete, parski Thames River la, li travers omilie Londres. Alor donk, parfwa, li pli fasil, to pran enn ti bato bis, to ale, serye. Ah, hein. Wi, wi. Wi, wi, wi. Wi. Me isi, nou pena sa fasilite public transport la, to kone, bann trin, nou pena bann, ena bann ti, ki fer inter. Pou al downtown, pou al anvil, dizon, to bizin park and ride. To konpran? Me, parfwa, enn ti, a New York, li ok. A New York, wi, a New York, wi. A New York, to ena metro, to ena metro, metro. Wi. Public transport la, li bien efikas laba. Wi, wi, wi. Me kot mo ete isi, Dallas, nou ena pou al selman dan downtown. Me laplipar dimoun pran zot loto, to konpran? Ok, super, super. Ok. Mersi bann ti linformasion, mersi sa ti konversasion la osi. Alor donk, ala, se la, donk, mo espere to pa'nn bliye to de sega la, hein? Mo pou demann de sega ase resan, ase resan, mo ti pe ekout sa dan Moris, sa, sem pa, mo'nn pase, mo'nn tann sa, e mo trouv so bann beat korek, mo ti a kontan ekout sa. Se par Billy Gunn. Wi. Reklam inn fini. Reklam inn fini, wi. Enn zafer koumsa, Reklam inn fini. Avek deziem la par Blakkayo avek Anonym. Samem ki bez ar twa. Toutswit. Samem ki bez ar twa. Wi. Korek sa, pena problem, nou rod sa pou ou, nou zwe sa, pena problem. Li la mem la, li la mem la. Sante la, li la mem la. Li la mem la. Nanye pa manke, nanye pa manke isi, ou kone ou. Wi. Depi 1940, 50, 60, 70, 80, 90, 2000, tou ena. Wi, enn kou mo fer, enn kou, mo To rezo pe kas-kase la, mo pa pe konpran twa, atann. Me la, mo pe ekout sa deza. Mo pa pe konpran twa ditou, to rezo pe kas-kase. Ah, be sorry, petet ki nou pa, nou ase lwin kanmem. Bon, anyway, mo espere to gagn sa de tit ki mo pe demande la. Wi, mo'nn tann li, mo'nn tann li, mo pou zwe li, pa per twa. Me next time, nou ka koz enn tipe pli lontan. Avek plezir, pa de problem. Ok. Ok, pa de problem. Mersi boukou, Jacques. Mersi boukou. Mersi, mersi to lapel. Take care. Ale, take care. Take care, bye. Bye. Et voilà, bien sûr, c'était Krishna du côté de Dallas, en Amérique, bien sûr. Alors donc, voilà, seki mo dir, non, li pankor koupe, les nou koup li. Et voilà, c'est parti. Alors donc, voilà, seki nou bizin fer mintnan, kouma mo ti pe dir zot, mo ti pe explik zot, enn kouinsidans, ki li finn demann de sante, pa Krishna, hein, mo pe dir Ti Lamok la, inn demann de ti sante, Mo rakont mo lavi de Georgie Joe e osi Rob Godet de Koulouse, parski mo ena kone ki Koulouse, letan li ti tir sa, li ti lor seri D149, D149, savedir se D149 ti sorti an 1972, ansam avek lasanson Mo rakont mo lavi de Joe Didio kan li ti gagn, vwala, Star Show. Alor, les nou al ekoute Rob Godet, on y va tout de suite, Ti Lamok, c'est pour toi. Mamzel zordi nepli kouma mamzel oparavan. Rod liberte pou fer zot ale toulezour. Fer zot ale toulezour, zot fer zot ale toulezour. Fer zot ale toulezour pou zot kas leker ti zenn zan. Mamzel zordi nepli kouma mamzel oparavan. Rod liberte pou fer zot ale toulezour. Fer zot ale toulezour, zot fer zot ale toulezour. Fer zot ale toulezour pou zot kas leker ti zenn zan. Kan zot finn met zot rob kote, fodre get zot lor bor sime, ti rob kote, fann de kote, koumadir lake souval dan Sint-Mars. Seki zenn kouma seki vie, kan li finn met so rob kote, dan ou get li ale par ledo, koumadir zenn fi 15 an ki pe ale. Kan zot finn met zot rob kote, fodre get zot lor bor sime, rob kote, fann de kote, koumadir lake souval dan Sint-Mars. Seki zenn kouma seki vie, kan li finn met so rob kote, ou get li ale par ledo, koumadir zenn fi 15 an ki pe ale. Les mwa dir ou ti madam, les mwa dir ou ti mamzel, lamod rob kote sa, lamod 70. Fer atansion ti zenn zan, zot pa pou trouv bel mole, a pe balanse 71 ki pe vini. Les mwa dir ou ti madam, les mwa dir ou ti mamzel, lamod rob kote sa, lamod 70. Fer atansion ti zenn zan, zot pa pou trouv bel mole, a pe balanse 71 ki pe vini. Lamod rob kote pou donn so plas lamod maxi. Lamod rob kote pou donn so plas lamod maxi. Maxi midi, maxi midi, maxi midi, maxi midi, lamod maxi. Et voilà, bien sûr, Maxi Mini, Maxi Mini, la Maxi, bien sûr, à travers les ondes de mauradio.com, demandé par Ti Lamok, téléphoné, demandé par Ti Lamok, bien sûr. Alor donk, seki nou bizin fer mintnan, nou bizin al zwe enn ti sante ki finn demande par Krishna, li telefone depi Dallas, avek Reklam inn fini de Billy Gann. On y va tout de suite. Krishna, c'est à toi. Mo espere li zwe. Reklam inn fini, fim la pankor koumanse. Mo bebe dir mwa non, li pa pou retourne. Linn ale, linn refer so lavi. Pa gagn fer nanye parski mo finn tro fer li. Lakes fini vid, me pese mo ankor pe peye. Kouma li existe, sa kou la mo santi mwa ratrape. Mo soufer kan li pran twa dan so lebra. Tande, zame la wi mo sant sa pou twa. Pa pe koz parol parski mama napa regrete. Wi, pa pe koz parol, zir mwa, dir mwa to pa ti eme. Pe koz zis parol, zis verite, me pa kontreker. To non pou rezonn dan mo lapriyer. Ouh, eh baby, alor, dir mwa si mo deranz twa. Ou kone ki nou finn Et voilà, bien sûr, Reklam inn fini, c'était la première chanson demandée par Krishna du côté de Dallas. Et ce deuxième chanté nous vient de Black Eye featuring, bien sûr, Les Anonymes avec Samem ki bez ar twa. Sa pa ti to pe anvi dan lavil la. Pa vinn kas ni sa dan nou vil la. Si to kondi sa lavil la. Pa vinn met lipie dan nou vil la. Sa pa ti to pe anvi dan lavil la. Pa vinn kas ni sa dan nou vil la. Si to kondi sa lavil la. Samem ki bez ar twa, samem ki bez ar twa, samem ki bez ar twa, met ni sa overload. Samem ki bez ar twa, samem ki bez ar twa, samem ki bez ar twa, met ni sa overdose. Pourtan avan, to ti konpran lavi la. Sak fwa wikenn, mo kam to ti kontan met enn ni sa. Avek letan, linflians otour finn sanz twa. Mem bon konsey dami nanye pa pe interpel to lespri. Rewind e play deryer, rapel kouma to ti fier. Nou kone ki li pa fasil kan to sou lanpriz Lisifer. Nou ti konn twa bien gayar, zordi to kouma wayor. Lame long, lame les, to lekor deperi. Samem ki bez ar twa, samem ki bez ar twa, samem ki bez ar twa, met ni sa overload. Samem ki bez ar twa, samem ki bez ar twa, samem ki bez ar twa, met ni sa overdose. Avan manier to ti deroul to lavi, sa lepok la tou dimoun ti pe dir vremem enn bos. Zordi to fami pe trase, pe trime, pe priye pou to al fer detox. Nou ankor enn lespwar ki enn zour to pou resi sorti, pou revinn kouma avan. Mo se enn gayar, to ti ena disiplinn, to pa ti pe rant dan tou lasos. To pa pe konpran, to pe rant dan simin negatif, to pe les twa ale, to lavi ape pran lapan. Wi, atrap to lame, nou la pou donn twa lafors. Aster ekout bien mo fraz, koumans get bien to lekipaz. To bato pe al fer nofraz, kapitenn bizin sanz bouyaz. Samem ki bez ar twa, samem ki bez ar twa, samem ki bez ar twa, met ni sa overload. Samem ki bez ar twa, samem ki bez ar twa, samem ki bez ar twa, met ni sa overdose. Nou ti bien kontan lavi avan tou letan, to ti ena to limit. Ti ena disiplinn, mo kol dan zame to ti pe al bri. Mazinn kouma nou ti ete avan, pozitivite va de lavan. Kan nou ti kas nou poz ansam, personn pa ti vinn gagn nou laflam. To ti ena kouraz, lafors pou fer seki to le. To'nn swazir move sime, to'nn detrir tou seki to'nn kree. Retravay to self-esteem, se adousi to lamertim. To fami pe atann twa releve. Samem ki bez ar twa, samem ki bez ar twa, samem ki bez ar twa, met ni sa overload. Samem ki bez ar twa, samem ki bez ar twa, samem ki bez ar twa, met ni sa overdose. Samem ki to pe anvi dan lavi la. Pa vinn kas ni sa dan nou vil la. Si to kondi sa lavi la. Pa vinn met lipie dan nou vil la. Samem ki to pe anvi dan lavi la. Pa vinn kas ni sa dan nou vil la. Si to kondi sa lavi la. Samem ki bez ar. Et voilà, bien sûr, Samem ki bez ar twa à travers les ondes de moradio.com, joué pour Krishna du côté de Dallas. Et bien sûr, avant ça, nou finn ekout Reklam inn fini de Billy Ghana sur le www. Nou ale tout de suite avec Kasia. la, bien sûr, nou pran sa lapel la tout de suite. Allô, salut, bonsoir ou rebonsoir, je ne sais pas. Bon, Zak, la nou rezwenn. Nou rezwenn. Anou, ravann la pe bate la. Wi, taler la nou ti pe zwenn kot tabazi zordi, aster la nou zwenn kot laboutik, koze. Kot laboutik la, wi, mari serye. So, nou met de zafer la, ravann la pe bate la. Wi, ale, koze. Sylvain Kalitan. Ok, korek. Sa nou fer Levez-vous danser, Carino. Carino, pena problem. Levez-vous danser, serye, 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 Zak? Serye, pena problem, nou larg sa pou nou. Levez-vous danser, ou sa, ou pou asize, ou pou danse, ou la, ki ou pou fer? Parski taler ou dir mwa ou pe asize. Levez-vous danser. Mo espere ou pou leve pou danse, sa enn kou la, hein. Ale, levez-vous danser, la, serye la, nou met sa dan lafaya, serye. Ale, korek sa, serye. Avek plezir, pa de problem. Ale, a pli tar. Ale, mersi, Zak. Ale, avek plezir. Et voilà, bien sûr, nou ti pe larg séparation du groupe Cassia, bien sûr. Et voilà, on y va tout de suite. Pa ti kontan pou viv ansam dan enn lakaz. Ek nou mama, ek nou papa, zot tou ansam, enn sel fami. Konbien mama, konbien papa, separasion. Pov regre, zanfan dan leker. Trenn par isi, galoup par laba, malere. Pou enn lasiet manze, pou zot vant plin, pou kapav marse, kapav koze. Wi, pou zot pa plin malere, pou kapav riye, pou kapav sante. Enn konsey ki mo donn zanfan ki dan sa problem la, linportans rekonesans. Pou nou lavi vinn pli fasil, malere, ansam nou tou. Lame dan lame, nou priye Bondie donn nou kouraz. Wi, ansam nou tou, mo frer. Lame dan lame, nou priye Bondie. Dan lavi enn zom, enn fam, enn fam bizin ena enn sel mari. Enn zom osi bizin ena enn sel fam. Pou dan lavi zanfan, pa perdi rasinn, non, pa perdi sime dan lavenir. Non, pa perdi rasinn, pa perdi sime dan lavenir. Asi zordi, mwa pe sante. Dan mo leker ena boukou regre. Mama, papa finn separe. Sa nou mama ki ape soufer, ki ankor pe soufer pou so zanfan. Wi, ki ape soufer, nou mama ki ankor pe soufer pou so zanfan. Oh lola e, oh lola e, oh lalile. La, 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 la. Oh lola e, oh lola e, oh lalile. Kisannla vremem ki pa ti kontan pou viv ansam dan enn lakaz? Ek nou mama, ek nou papa, zot tou ansam, enn sel fami. Konbien mama, konbien papa, separasion. Pov regre, zanfan dan leker. Trenn par isi, galoup par laba, malere. Pou enn lasiet manze, pou zot vant plin, pou kapav marse, kapav koze. Wi, pou zot pa plin malere, pou kapav riye, pou kapav sante. Enn konsey ki mo donn zanfan ki dan sa problem la, linportans rekonesans. Pou nou lavi vinn pli fasil, malere, ansam nou tou. Lame dan lame, nou priye Bondie donn nou kouraz. Wi, ansam nou tou, mo frer. Lame dan lame, nou priye Bondie. Oh lola e, oh lola e, oh lalile. La, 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 la. Oh lola e, oh lola e, oh lalile. Et voilà, bien sûr, sur le www.mauradio.com. La séparation du groupe Casilla. La production de Tambour Music et les Sonolines sur le www.mauradio.com, mes chers amis. Et apel Charline, telefone, inn anvi ekout Ravana pe bate du groupe Zotsa, bien sûr, avec la voix de Sylvain Kalicharan, c'est premier séga de l'année du groupe Zotsa. Ouais. Alors, auteur-compositeur Sylvain Kalicharan, nou ale tout de suite, Eshan, c'est pour, hop, ena dimoun pe telefone. Nou al pran li, nou al pran li. Alo, misie Lapel, koman sa va? Alo, rebonswar ankor. Misie Lapel, isi se mwa, misie Pios, ki manier? Misie Pios. Mwa, apel misie Pik. Non, apel mwa misie Pios ki fer. Non, aret fer mwa Mister J, parski zot telefone, zot fer mwa al pios mo bann sega dan mo bann repertwar, dan mo larsiv. Ou kone, mo konpran ki pe dir mwa lor lapel, ou konpran, parski mo servi lapel pou fouye mem, mwa, ou konpran. Mwa ankor pe fouye mem. Me kontign fouye. Non, me twa, non, mwa, twa, to servi lapel, mwa, mo misie Pios, mwa pios zot bann sega, mo deter zot bann sega, bizin dir. Mwa, me sa, mo dir, mo pike. Ou dir, mwa, se al pike, ou si ou al rode. Ben, non, ben voilà, e voilà, mwa pike, mwa bizin pike, exactement. Ok, de morso. De morso. Ankor de, wi. Vre Kamwad par Alain Ramanisum. Wi. Avek sannla, mo pou gete, sipa ou kapav dir mwa li. Mo gete, sipa vremem koinsidans, sipa ou kapav lir what's in my head. Ok. Ale, ale. Ki ou kapav demann deziem? Deziem ki to kapav demande? Mo pa kapav dir twa la, atann la, mo lir of your head, enn zafer ant mwa ek twa sa, ouswa enn zafer ant mwa ek enn, ki ete, enn madam, enn misie, ouswa de misie? Mo pa kone. Non, toulede. Madam e misie. Madam e misie, toulede. Li kapav pou toulede. Wi. Ben, mo pa kone, parski se enn zafer kapav, ki ete amoure, kamarad, ki ete. Non, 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 pena, pena. Pa sa, zis mo, toulede sega pou kont toulede, ou madam avek misie. Ah, ok, ok, ok. Sa ve dir Vre Kamwad, sa ve dir Vre Kamwad, se lot zistwar inn fer par Steve Augustin ki apel twa. Ala li la. La, ou al fer mwa Alain Ramanisum, Vre Kamwad, sa ve dir Vre Kamwad. Mo pa pe rod ala li la ankor, mwa. Pardon? Non, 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 mo kone, mo kone, mo kone. Sa ve dir le twa de Steve Augustin, se sa? Ale, wi, se sa. Non, parski sa Vre Kamwad de Alain Ramanisum la, inn al fer mwa gagn sa bien la. Wi. Inn al donn mwa sa repons ki mo bizin la. Korek sa, napa laraz, pena problem. Nou a rod sa pou twa. Ale, mersi. Avek plezir. Ale. Ale, bye. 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 Et voilà, bien sûr, sur le www.mauradio.com, linn telefone, enn nou pou zwe so sante. Vre Kamwad e twa, me avan sa, nou ti finn gagn lapel de Eshan, je crois que c'est ça, Eshan, ouais. Ousa mo'nn mal dir la? Ouais, non, c'était Eshan. Ravana pe bate. Alors, donc, Ravana pe bate de Sylvain Kalicharan avec le groupe Zotsa, bien sûr, disque de l'année 2009. À toi. Ravana pe bate, bom, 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 triang finn sone, dan enn gran laronn nou pe amize. Koste nou danse, pa bizin ezite pou to roule, dan laflam la vini nou defoule. Ravana pe bate, bom, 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 triang finn sone, dan enn gran laronn nou pe amize. Ayo! Dife ki pe alime, donn plis sansasion. Je m'excuse. Avek sa lavwa nou pe mete. Kavane nou lekol nou ye, nou vire, me ziska bomatin nou pou amize. Pou nou zanset avan li ale, li kite lapo. kamoul pou nou vinn danse. Kabane nou lego nou de, nou vire, me ziska bomatin nou pou amize. Oh, nou sanse kabann li ale, li kite, lapo kamoul pou nou vinn tape. Alor nou'nn arive pou nou pran larelev, nou kontigne, anou fer sega la pli monte. Fode pa nou ezite pou roule nou lerin kan li pe zwe, nou kiltir pe bizin pa ignore. Media bizin bouze, li pa ne difisil pou nou abitie, sa li dan nou disan nou pou kone. Ah, sa ni sa, ni sa sega, balans to lego, bouse vire, bate lame, ansam nou kriye. Kabane nou lego nou de, nou vire, me ziska bomatin nou pou amize. Oh, nou sanse kabann li ale, li kite, lapo kabri pou nou vinn tape. Kabane nou lego nou de, nou vire, me ziska bomatin nou pou amize. Oh, nou sanse kabann li ale, li kite, lapo kabri pou nou vinn tape. Sega! Sinserman, mo kone kan laflam pe bate, li briye dan lizie. Dan mem fason, si nou de nou vire, gete si pou kapav siporte. Sa nou lasans ki ti ne, nou destin finn swazir pou zordi nou amize. Finalman dan laronn laba, nou profit tou letan. Oh, vinn avek mwa mo baba, nou profit tou letan. We, kabane nou lego nou de, nou vire, me ziska bomatin nou pou amize. Oh, nou sanse kabann li ale, li kite, lapo kabri pou nou vinn tape. Ah, kabane nou lego nou de, nou vire, me ziska bomatin nou pou amize. We, nou sanse kabann li ale, li kite, lapo kabri pou nou vinn tape. We, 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 kabane nou lego nou de, nou vire, me ziska bomatin nou pou amize. Oh, nou sanse kabann li ale, li kite, lapo kabri pou nou vinn tape. We, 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 kabane nou lego nou de, nou vire, me ziska bomatin nou pou amize. Ah, nou sanse kabann li ale, li kite, lapo kabri pou nou vinn tape. We, kabane nou lego nou de, nou vire, me ziska bomatin nou pou amize. Oh, nou sanse kabann li ale, li kite, lapo kabri pou nou vinn tape. Et voilà, bien sûr, c'était la première chanson à demander par Eshan de Londres. Donc voilà, Eshan, voilà, mo swete zafer la inn serye, to'nn diboute, to pou diboute aster la, parski inn dir twa, Levez-vous danser de Carino, so deziem sante ki li'nn telefone pou demande. Fam le dezanfan, to risana to met anba pie koko. To mari ki finn dimann twa, me se enn boutey misie Koutanso. Vremem. Fam le dezanfan, to risana to met anba pie baba. To mari ki finn dimann twa, me se enn boutey misie Koutanso. Fam le dezanfan, to risana to met anba pie koko. To mari ki finn dimann twa, me se enn boutey misie Koutanso. Fam le dezanfan, to risana to met anba pie baba. To mari ki finn dimann twa, me se enn Kot nou toulede finn pase, ti kakay pa le bouzone. Zoli ti fam, akot nou toulede finn pase. Akot nou toulede finn pase, ti kakay pa le bouzone. Leve pou danse, misie madam, leve pou danse. Leve pou danse, misie madam, leve pou danse. Leve pou danse, misie madam, leve pou danse. Pa bizin ezite, misie madam, e dans sa sega la. Leve pou danse, misie madam, leve pou danse. Leve pou danse, misie madam, leve pou danse. Leve pou danse, misie madam, leve pou danse. Pa bizin ezite, misie madam, e dans sa sega la. Fam e de zanfan, to bizin to met an papie koko. To mari ki finn dimann twa, me se enn boutey, misie Koutanso. Anfan, anfan. Fam e de zanfan, to bizin to met an papie baba. To mari ki finn dimann twa, me se enn boutey, misie Koutanso. Zoli ti fam, akot nou toulede finn pase. Akot nou toulede finn pase, ti kakay pa le bouzone. Zoli ti fam, akot nou toulede finn pase. Akot nou toulede finn pase, ti kakay pa le bouzone. Leve pou danse, misie madam, leve pou danse, anou ale. Leve pou danse, misie madam, leve pou danse. Leve pou danse, misie madam, leve pou danse. Pa bizin ezite, misie madam, dans sa sega la. Leve pou danse, misie madam, leve pou danse. Leve pou danse, misie madam, leve pou danse. Leve pou danse, misie madam, leve pou danse. Pa bizin ezite, misie madam, dans sa sega la. Leve pou danse, misie madam, leve pou danse. Leve pou danse, misie madam, leve pou danse. Leve pou danse, misie madam, leve pou danse. Pa bizin E vwala, biensir, nou pou zwe sa ti sante la avan, anou zwe le sanson de misie Tilamok ki ti demann mwa, Vweka Mwa, e biensir avek Steve Augustin. Alor donk, twa. Alor, anou koumanse toutswit avek Vweka Mwa. Alor donk, vwala, les mwa ouver li. Ale, on y va toutswit, Vweka Mwa de Alain Ramanisum. Difisil trouv enn kamwat onet e vreman sinser. Me dan twa mo finn trouve, to kapav vink mo konfians. Lamitie grandi dan leker, pou seki konn exers li, zis seki konn donn li so valer. To soufrans vinn mo soufrans, si vremem nou de sinser. To sikse vinn mo lazwa, san ki mo bizin zis twa. Avanse to pou ena mo soutien, zame nou les afeblir sa lien. Vre lamitie se lamem ki li ne. Atrap mo lame kan to pou dan maler. Mo zepol pou to plore. Mem dan silans, mem osi ladistans, to pou res sinbol lamitie sinser dan mo leker. Mo pou la pou averti twa kan lemal pou menas twa. Parski si to tonbe, ti memwar osi pou blese. Mem si lepir pou arive, le de latet twa va konpran. Trap mo lame, mo pou ed twa releve. Atansion fos santiman, otour samem nou danze. Atansion langaz kontrer, pa les twa inflianse. Lamitie pena relizion, na pena pri pou so grander. Zis seki konn donn li so valer. Mo atrap to lame kan mo pou dan maler. Seki konn donn li so valer. To soufrans vinn mo soufrans, si vremem nou de sinser. To sikse vinn mo lazwa, san ki mo bizin ziz twa. Avanse, to pou ena mo soutien, zame nou les afeblir so lien. Vre lamitie se lame ki li ne. Atrap mo lame kan to pou dan maler. Mo zepol pou to plore. Mem dan silans, mem osi ladistans, to pou res sinbol lamitie sinser dan mo leker. Mo pou la pou averti twa kan lemal pou menas twa. Parski si to tonbe, ti me mwa osi pou blese. Mem si lepir pou arive, e de latet twa va konpran. Trap mo lame, mo pou ed twa releve. Atansion fos santiman otour, samem nou danze. Atansion langaz kontrer, pa les twa inflianse. Lamitie pena relizion, pena pri pou so grander. Zis seki konn donn li so valer. Mwa trap to lame kan mo pou dan maler. To zepol pou mo plore. Mem dan silans, mem osi ladistans, to pou res sinbol lamitie sinser dan mo leker. Atrap mo lame kan to pou dan maler. Mo zepol pou to plore. Mem dan silans, mem osi ladistans, to pou res sinbol lamitie sinser dan mo leker. Mwa trap to lame kan mo pou dan maler. To zepol pou mo plore. Et voilà, bien sûr, Mo zepol pou to plore. Alors, bien sûr, un vrai camarade de Alain Ramanisum. Alor, li dir mwa, enn lot sante ki ti anvi zwe, savedir, li donn mwa enn referans, enn lindis, mo bizin dir. De sa vre kamarad la, mo kone laprosenn sanson ki li ti demande, sete Twa. Alor donk, nou al ekout li toutswit, avek lavwa de Steve Augustin. Quelle chanson, écoutez et appréciez, Twa. Lot fwa la kan mo ti sante, mo ti dir ena kamarad kamaron. Me zordi mo finn dekouver, ena osi kamarad ki sinser. Mo mem mo ti dan laper, pou mo rakont twa ki mo'nn fer. Avek twa kouma mo gran frer, to donn mwa koudme pou mo refer. Lot fwa la kan mo ti sante, mo ti dir ena kamarad kamaron. Azordi mo finn dekouver, ena osi kamarad ki sinser. Mo mem mo ti dan laper, pou mo rakont twa ki mo'nn fer. Avek twa kouma mo gran frer, to donn mwa koudme pou mo refer. Twa, twa, ki ti atrap mwa de lame, ki pa ti les mwa tonbe, to ti fer tou pou mo remonte. Twa, ki konn valer lamitie, samem zordi to'nn arive. Tousala se enn kado Bondie. Twa, ki ti atrap mwa de lame, ki pa ti les mwa tonbe, to ti fer tou pou mo remonte. Twa, ki konn valer lamitie, samem zordi to'nn arive. Tousala se enn kado Bondie. Nou lamitie for kouma labou, e la mo donn twa so rezon. Mo repet sa toulezour, dan mo douler mo ti tann to son. To finn ena ase pasians pou to donn mwa enn deziem sans. Mersi boukou pou to konfians, sirtou mersi pou to prezans. Nou lamitie for kouma labou, e la mo donn twa so rezon. Mo repet sa toulezour, dan mo douler mo ti tann to son. To finn ena ase pasians pou to donn mwa enn deziem sans. Mersi boukou pou to konfians, mo dir twa mersi pou to prezans. Twa ki ti atrap mwa mwa de lame, ki pa ti les mwa tonbe, to ti fer tou pou mo remonte. Mwa ki konn valer lamitie, samem zordi to'nn arive. Tousala se enn kado Bondie. Mwa ki ti atrap mwa de lame, koze, napa ti les mwa tonbe, to ti fer tou pou mo remonte. Monte, monte. Twa ki konn valer lamitie, samem zordi to'nn arive. Tousala se enn kado Bondie. Anou ale, anou ale. Twa ki ti atrap mwa de lame, ki pa ti les mwa tonbe, to ti fer tou pou mo remonte. Twa ki konn valer lamitie, samem zordi to'nn arive. Tousala se enn kado Bondie. Twa ki ti atrap mwa de lame, ki pa ti les mwa tonbe, to ti fer tou pou mo remonte. Twa ki konn valer lamitie, samem zordi to'nn arive. Tousala se enn kado Bondie. Et voilà, bien sûr, elle est revenue, elle est sur ce portable. Alors, Jocelyne Cotte, sérieux. Allez, nou kontigne koumsa. Mi pran pasians, mi di petet enn zour mo zetwal va devire. Ote la maloya du côté de La Réunion, elle est là ce soir. Kan li va devire, kouma mi war mwa sa dan mo bout plan. Mwa mi pran pasians, mi di petet enn zour mo zetwal va devire. Kan li va devire, kouma mi war mwa sa dan mo bout plan. Roule, roule. Koumsa mem. Mwa mi pran pasians, mi di petet enn zour mo zetwal va devire. Kan li va devire, kouma mi war mwa sa dan mo bout plan. Mwa mi pran pasians, E vwala, bien sir, anou blok sa enn tigit Larivier, anou pran sa lapel telefonik. Alo, sali, rebonswar, bonswar. Rebonswar, Jacques, se Krishna touzour. Wi, koze Krishna touzour, ki manier? Mo pa ti kone to apel misie touzour. Anfin, enn virgil apre. Atann, enn virgil, mo pa kone, to dir mwa, se Krishna touzour. Mo ti krwar to nom fami touzour, mwa. Fason koze la ki koumsa, nou al li koumsa. Ale, nou al li koumsa, nou larg li koumsa. Ale, serye, serye, Krishna, siper. Ale, koze, nou ekoute. Wi. Bon, si mo ti kapav ekout enn sega par Désiré François. Bien sir. Later nou zanset. Pardon? Later nou zanset. Later nou zanset, wi. Ek enn par Sylvio Louis. Yeah. Mo pa sir so tit, se mwa, sa va koriz mwa. Mo kone dir Bel Bel Matou ladan, Bel Bel Matou, Matou, Matou. Bel Bel Matou, Matou, Mate. Wi, mo pa konn so tit vreman. Non, korek sa, li, samem sa. Matou, Mate, ok, Matou, Mate. Matou, Mate. Korek sa. An pasan, ki vedir sa, Matou, Mate la, ki pe rod dir par sa? Ekout sega la, to pou konpran li. Ale, ok. Ale. Ena bann mo, sa bann tit dan sega, fode, ou va dir, kan to ekout sega la, to konpran exakteman ki li dir, dan ki sa vedir. Ki li pe dir par rapor. Matou, Mate. Ok. Apre, ena bann sega osi, ena bann sega osi ki servi bann ansien kreol bien lontan, alor to bizin konpran bann ansien kreol, kouma lafwa dernie, mo ti pe explike, mo pa ti ekoute, mo krwar to ti a Moris. Mo ti pe explik sega manivel, donk, ena boukou dimoun pa konpran kisa sega manivel la, ki li pe sante dan sega manivel. Alor, donk, lafwa dernie, mo ti fer enn deskripsion lor sega manivel, vwala. Ah, ok, ok. Non, anfin, mo rat sa, mo finn rat sa, probableman. Se pa grav, se pa grav. Alor, donk, to kapav retourne, to kapav retourne al lor YouTube, sa, al lor Facebook, to kapav re-al ekout li. Mo pou check li, mo pou check li, no worries. Avek plezir. Mersi, Jacques. Avek plezir, pa de problem. Mersi boukou. Ale, bye bye. Bye bye. E vwala, bien sir, nou ti pe fer anba larivier, nou ale anba larivier. E vwala, bien sir, sete bien sir la chanson ki mo anvi zwe pou zot se swar. Alor, donk, taler nou pou larg enn lot. Donk, pou linstan, nou pou al tou direkteman avek lapel telefonik de Krishna du kote de Dallas ki finn demande Later a nou zanset du group Cassia. On y va tout de suite. Kifer pe bizin lager lor later nou zanset pou gagn enn bout reste? Granmer, granper, mama, papa inn ne la. Zanfan inn grandi lamem. Tou bann eritie lezitim ki pa profit leritaz, zot ti se bann viktim. Anpant lakot la, ou va trouv lamizer. Lot kote lanver dekor. Pa fer mwa krwar nou pena par lor nou teritwar. Boukou laverite inn toufe. Montagn lemonn, enn memwar nou listwar. Li finn get tou seki traverse dan lepase. We, we. Rivier Nwar, Tamarin, Lakolet, Kaz Mwayenn, avans inpe pli divan. Vinn gete ki pe deroule. Rivier Nwar, Tamarin, Lakolet, Kaz Mwayenn, avans ankor pli divan. Propriyeter inn vinn lokater. Inpe partou inn met baryer lor later nou zanset, inn vinn enn lespas prive. Mo anvi kone kan ti aste tousala, kisannla ki ti posed sa? Propriyeter samem later vinn lokater, inn rann zot lavi amer. Li napa normal, me zis enn tris verite. Zanfan lakot pietine. Pa fer mwa krwar nou pena par lor nou teritwar. Tou laverite inn toufe. Montagn lemonn, enn memwar nou listwar. Li finn get tou seki traverse dan lepase. We, we. Rivier Nwar, Tamarin, Lakolet, Kaz Mwayenn, avans inpe pli divan. Vinn gete ki pe deroule. Rivier Nwar, Tamarin, Lakolet, Kaz Mwayenn, avans ankor pli divan. Propriyeter inn vinn lokater. Rivier Nwar, Tamarin, Lakolet, Kaz Mwayenn, avans inpe pli divan. Vinn gete ki pe deroule. Rivier Nwar, Tamarin, Lakolet, Kaz Mwayenn, avans ankor pli divan. Propriyeter inn vinn lokater. Rivier Nwar, Tamarin, Lakolet, Kaz Mwayenn, avans inpe pli divan. Rivier Nwar, Tamarin, Lakolet, Kaz Mwayenn, avans ankor pli divan. Propriyeter inn vinn lokater. Et bien sûr, propriyeter finn vinn lokater atraver lezonn de moradio.com, zwe se swar e demande par telefonn par Krishna du kote de Dallas. E nou ale aster la Matou Mate. Alor donk, Krishna, ekout bien, hein. Ale, Matou Mate, on y va tout de suite. Lasosiasion Père Laval de l'Angleterre invit zot pou enn evennman karitatif ki pou ena lie le samdi 16 me 2026 a partir de 18 heures dans la salle de l'église de Saint-Boniface, Mitcham Road, SW17 9PG. Et pour plus d'informations, zot kapav telefonn John sur le 078 53 97 59 43, ou swa Marie-Ange sur le 077 90 98 33 63. Ou sinon, zot kapav fer osi lapel a Patrick sur le 0 77 64 68 07 68. Me pa bizin amenn manze ou bwar parski pou ena tou dan lasal. Soyez au rendez-vous le 16 mai 2026. Bonne fête à vous. Build your legacy back home. The Grove Bois de Chandelle is your opportunity to own a home in Mauritius for you and the generations to come. The Grove at Medine Smart City on Mauritius's west coast is located next to a 14-acre park. This exclusive community of 34 luxury duplexes offers three or four bedroom homes with private gardens and the West Lifestyle membership with access to Casela Parks, Spark and Tamarina Golf and Spa Boutique Hotel. Starting from 19 million rupees, open to Mauritians abroad. Non-citizens are eligible for residence permit and tax advantages. Few units left. Contact us by WhatsApp on 5451 33 33. Mau Radio, votre destination pour les dernières tendances musicales avec vos DJ préférés. 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, sur mauradio.com, mauradio.com. Détendez-vous avec un moment musical inoubliable. Plongez dans les hits des années 70, 80 et 90. Nou dan laniverser Gilbert ki gagn 50 an zordi, li Paris. Ok, Gilbert, un bon anniversaire à toi. Oui, bon anniversaire, Gilbert, 50 ans. Bon anniversaire, Gilbert, 50 ans. Bah, non, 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 excuse-moi, j'arrive à rien compris là, hein. Tu pourrais mettre Dife 50 ans pour Gilbert qui fête ses 50 ans aujourd'hui ? Avec plaisir, avec plaisir. Bah, merci beaucoup. Avec plaisir, pas de problème. Et c'est qui, vous avez dit c'est Gilbert ou Gilberte ? Gilbert, Gilbert. Gilbert, ok, Gilbert, tonton. Tonton Gilbert, ok, pas de problème. Tonton Gilbert, 50 ans. Ale, nou pou zwe sa pou li, pa per ou. Ouais, Dife 50 an pou li. Ah, nou pou zwe li, nou li so Dife 50 an la. Merci. Allez. Ok, merci. Merci beaucoup. Bonne soirée, bisous. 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 Et voilà, bien sûr, il y a trop de bruit là. Non, j'arrive à peine d'entendre. Alors donc, si ena enn lot dimoun ki pe telefone, mwa resonn li, nou gete kapav si li, mo espere li pran, hein. Alors donc, nou sonn sa dimoun la, nou gete si, voilà. Li ti pe sone, enn telefonn Langleter sa, atann so son. Prr, prr. Alo, wi, sorry, sorry, misie, mo bizin koup ou parski advert pa ti ankor vini, e zis apre sa, mo gagn enn apel telefonik. Koze. Ah, pa fer nanye. Pa fer nanye, ki pou fer? Lavi, se lavi, non? Non, se lavi, si ou, hey, mo krwar ou bizin rod enn sekreter la. Enn sekreter. Zis pou pran call. Zis pou pran call, non. Taler, taler, mo donn zot call, sa enn kou, zot pa rod medikaman, mwa, tou sa enn kou la. Ouais. Ah. Ouais, koze. Bon, ki mo pou dir ou? Bon, voilà, dernie sega pou mwa. Avek plezir, avek plezir, pena problem. Tou le de par Claudio. Tou le de par Claudio, ok. Ouais, ou ena Ipokrit. Ok. Avek ena Pran pasians pou geri lagal. Pran pasians pou geri lagal. Pena problem, nou pran pasians, nou pou geri lagal. Pa per ou. Ouais. Ou kone? Enn zafer ki mo, souvan mo rod fer dimoun konpran. Right? Wi. Ou kone, Angle koumsa servi enn parol karma. Ouais. Ou kone sa? Right? Ou kone, malgre enn paket dimoun pa konpran li, parski karma ena so bon kote e so move kote. Ou konpran ki mo pe dir ou? Ah ouais, ouais, non, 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 fer mwa konpran, fer mwa konpran. Ok. Mo dir, mo pou dir koumsa, ninport ki fason, an Angle, dir sa, you have to look at things on a negative and a positive side. But the positive side is more better. Ok, ok. Ouais, ouais. Ou konpran sa la, ou konpran la, non, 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 kontigne twa, mo pe konpran net la, mwa. Mo pe anvi, mo pe anvi, mo pe anvi, mo pe anvi, Si mo pou dir laverite, mwa, mo dir laverite, mo anvi dir li mem, me selman ena rezon mo pa kapav explik li. Ou konpran? Fode mo fini fer tou mo demars. Right? Ena kiksoz mo kapav dir ou an live, apre lerla, sa mo bizin koz avek ou dan enn lot fason. Ou konpran? Parski sa ki mo pe fer, ou konpran? Alright, kitfwa, mwa, kan mo explike, ou kone, pou mo dir sa an live, li pa difisil pou mwa, mo pa le enn paket dimoun get wrong idea. Non, non, korek sa, pena problem, pena problem, parski mwa. Ok, alor. Ale, korek, serye, sa, pena problem. Ale, ale, bye. Nou rod sa de sante la pou twa, nou large. Ale, bye. Mersi. Avek plezir, avek plezir. Alor, les nou al bat sa touzour, nou al rod so de sante. Apre nou al rod Dife 50 pou Gilbert. Et voilà, bien sûr, Madeleine de Nesta Norville, Nesta, bien sûr, Nesta Norville. Alors donc voilà, nou finn fer sa, enn ti bonus ce soir. E la, nou pou bizin retourn an Frans, nou retourn an Frans, nou al dir enn tre bon aniverser a tonton Gilbert. Tonton Gilbert gagn so 50 an azordi. E voilà, mo swete ki sa fer li plezir, enn ti sega ki pou diboute. Alor, met tonton. Alor, si zot pe ekoute, zot tou, met tonton Gilbert. Tonton Gilbert, omilie, omilie, wi, omilie salon, wi, mo panse zot dan lakaz, mo pa kone swa zot dan salon, swa zot dan lasal. Met tonton Gilbert omilie salon, alor zot fer so letour, alor zot fer li dans sega 50 an, ki zot dir. Alor donk, avan sa, mo bizin dir osi a Krishna, Krishna du côté de Dallas, mo swete to finn ekout lasanson e to finn konpran exakteman. Alor donk, exakteman lasanson ki li dir par Matou, li pe anvi marye ek enn madam, li dir so mama, so fami, al rod enn tifi pou li, me selman li rod enn gro matou, enn matou kot li kapav mate. Se sa ki apel matou mate. Voilà. On y va. Alor donk, tonton Gilbert, eski ou omilie lasal la? Eski ou omilie salon, bann inn fer ou letour? Alor, nou ale, nou ale, toutswit, nou ale. Koze nou ale, tonton, anou ale, anou ale, 50 bal, 50 bal, 50 bal. Mo ti pe diboute lor bann lizaz, mo tann diskision ape leve. Pa kapav koute, bizin ekoute, mo finn etone seki mo tande sa zour la. Dispit la grandi, tansion la monte, personn napa les ede. Wa dir enn tou sega pe deroule, sa ti mari orizinal. Madam la leve, li pa pile, la li kriye so mari. To finn kas lasenn sa laz la, to pe fer mari dega. Ki ti panse sa laz la, to pou ena lot lokipasion. Li santi mo trouve to eksite, to pe fer mwa sante par la koule. Depi lontan to sot sou mo lide. To konn mo pa kone. Konn mo kote pou ras mo ledan, to bien atann. Aurélie, fer video, fer video. To konn mo pa kone. Konn mo kote pou ras mo ledan, to bien atann. Dife finn alime, wa dir volkan. Dife 50 an. Kote get lezot ki li fer. Li finn arase. Enn move dife sa dife la. Dife 50 an. Wa dir seki roule pa pou konpran. Sa finn alime. Dife finn alime, wa dir volkan. Dife 50 an. Kote get lezot ki li fer. Li finn arase. Enn move dife sa dife la. Dife 50 an. Wa dir seki roule pa pou konpran. Sa finn alime. Fer atansion, bien konpran ki mo pe dir avan fer tou komanter. Seki finn arive finn deroule, pena tro sa problem la. Finn donn twa letan pou deroule, to pa finn le profite. Azordi to la finn avanse, aster la ki to lezot sote. Mo finn tann dife tou kalite, sa ena la mo pa ti kone. Dife 50 an ka vini, li bril tou lor so pasaz. Depi lontan to sot sou mo lide. To krwar mo pa kone. Konbien tan to pou ras mo ledan? To bien atansion. Depi lontan to sot sou mo lide. To krwar mo pa kone. mo ledan. Get twa bien atansion. Dife finn alime, mo ti ankor lontan. Dife 50 an. Kote gete zot ki dife, anvi finn arase. Enn move dife sa dife la. Dife 50 an. Mwatie seki roule pa pou konpran. Sa finn alime. Dife finn alime, mo ti ankor lontan. Dife 50 an. Kote gete zot ki dife, anvi finn arase. Enn move dife sa dife la. Dife 50 an. Mwatie seki roule pa pou konpran. Sa finn alime. Dife finn alime, mo ti ankor lontan. Dife 50 an. Kote gete zot ki dife, anvi finn arase. Ale, nou ale koumsa. Ale koumsa, ale koumsa. Ole, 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 Gilbert. Sa kouma Gilbert. Mo ti pe dikoute lor valizaz, mo tann diskision ape leve. Pa kapav koute, bizin ekoute, mo finn etone seki mo tande sa zour la. Dispit la grandi, tansion la monte, personn napa les sede. Mwatie enn kote ape deroule, sa ti mari Loris la. Madam la leve, li pa pile, la li kriye so mari. To finn kas lasenn sa laz la, to pe fer mari dega. Mwa ki ti panse sa laz la, to pou ena lot lokipasion. Li santi mo trouve to eksite, to pe fer mwa sote par la koule. Depi lontan to sorti mo lide, to krwar mo pa kone. Komie tan to pou ras mo ledan, to bien atansion. Depi lontan to sorti mo lide, to krwar mo pa kone. Komie tan to pou ras mo ledan, to bien atansion. Moun fini, dife finn alime, mwa ti ankor lontan. Dife 50 an. Kote gete zot ki dife, anvi finn arase. Enn move dife sa dife la. Dife 50 an. Mwatie seki roule pa pou konpran. Sa finn alime. Dife finn alime, mwa ti ankor lontan. Dife 50 an. Kote gete zot ki dife, anvi finn arase. Enn move dife sa dife la. Dife 50 an. Mwatie seki roule pa pou konpran. Sa finn alime. Fer atansion, bien konpran ki mo pe dir avan fer tou komanter. Seki finn amize, finn deroule, pena tro sa problem la. Finn donn twa letan pou deroule, to pa finn le profite. Azordi to la finn avanse, aster la ki to les sote. Mo finn tann dife tou kalite, sannla la mo pa ti kone. Dife 50 an gard li vini, li bril tou lor so pasaz. Depi lontan to sorti mo lide, to krwar mo pa kone. Komie tan to pou ras mo ledan, to bien atansion. Depi lontan to sorti mo lide, to krwar mo pa kone. Komie tan to pou ras mo ledan, to bien atansion. Dife finn alime, mwa ti ankor lontan. Dife 50 an. Kote gete zot ki dife, anvi finn arase. Enn move dife sa dife la. Dife 50 an. Mwatie seki roule pa pou konpran. Sa finn alime. Dife finn alime, mwa ti ankor lontan. Dife 50 an. Kote gete zot ki dife, anvi finn arase. Enn move dife sa dife la. Dife 50 an. Mwatie seki roule pa pou konpran. Sa finn alime. Dife finn alime, mwa ti ankor lontan. Dife 50 an. Kote gete zot ki dife, anvi finn arase. Enn move dife sa dife la. Dife 50 an. Mwatie seki roule pa pou konpran. Et voilà, bien sûr, Dife 50 ans. Et voilà, encore une fois, nou dir enn tre bon aniverser a Gilbert, mo swete ki li pe pas enn tre bon moman avek so dife 50 an. Alor donk, voilà, sur le www.mauradio.com, Ti Lamour ki'nn telefone e li finn demann Pran pasians pou geri lagal. Alor, bien sûr, de Claudio Virarago. Si mwa dir ou dan lavi nou tou ena nou defo, sa ve pa dir ki mo pe kritike, me ekout mwa. Lor lasians pou geri lagaz. Dipa dipa, o plizir ou pou al delavan. Lor later zame nou fini ar problem. Sa ki sem lemal pou rekolte latanpet. Ase mama wa kriy o Segner. Divertisman, tou dimoun kontan lamizman. Dan tou sa la rena renn limit. Tou mande pou tou koze pa bon pou kritike. Laverite na pena ofans. Divertisman, tou dimoun kontan lamizman. Dan tou sa la rena renn limit. Tou mande pou tou koze pa bon pou kritike. Laverite na pena ofans. Si mwa de ou dan lavi nou tourne la nou defo, sa ve pa dir ki mo pe kritike, me pou mwa, lor later nou tou nou like ar nou destin. Pran pasians pou geri lagaz. Dipa dipa, o plizir ou pou al delavan. Lor later zame nou fini ar problem. Sa ki sem lemal pou rekolte latanpet. Ase mama wa kriy o Segner. Pe kan disab se ta ki pe get solisie. Ler nou tonbe nou kriy o sekour. Ou pa pou krwar dan legliz ki manier nou ena lafwa. Me andeor nou tou ipokrit. Pe kan disab se ta ki ape get solisie. Ler nou tonbe nou kriy o sekour. Ou pa pou krwar mwa dan legliz ki manier nou ena lafwa. Me andeor nou tou ipokrit. Si mwa de ou dan lavi nou tourne la nou defo, sa ve pa dir ki mo pe kritike, me ekout mwa. Lor later nou tou like ar nou destin. Pran pasians pou geri lagaz. Dipa dipa, o plizir ou pou al delavan. Lor later zame nou fini ar problem. Sa ki sem lemal pou rekolte latanpet. Ase mama wa kriy o Segner. Pa gagn pe vit apre dimansion to kote. Ena dimoun ki napa kontan. Dan tou sa la mo pran lavi la kouma li ete. Mo pa vid lesans pou tegn dife. Pa gagn pe vit apre dimansion to kote. Ena dimoun ki napa kontan. Dan tou sa la mo pran lavi la kouma li ete. Mo pa vid lesans pou tegn dife. Si mwa de ou dan lavi nou tourne la nou defo, sa ve pa dir ki mo pe kritike, me ekout mwa. Lor later nou tou nou like ar nou destin. Pran pasians pou geri lagaz. Dipa dipa, o plizir ou pou al delavan. Lor later zame nou fini ar problem. Sa ki sem lemal pou rekolte latanpet. Ase mama wa kriy o Segner. Et voilà, bien sûr, sur le www.mauradio.com. Enn sel pep, enn sel, zot konn tre bien. Radio. Alor, donk, seki nou bizin fer, nou dir enn mersi a bann dimoun ki telefone se swar, parski la, nou pou zwe la dernie sanson, parski telefonn fini ferme, zot pa pou kapav retelefone. Donk, zot bizin, se la, ekout seki mwa, mo pou zwe pou zot, mo espere ki sa pou fer zot plezir kanmem. Alor, donk, ziska lafin de set emision. Donk, nou zwe la dernie sanson de lapel de misie Tilamok, Bred Mourou, misie Michel. Alor, donk, misie Michel, li demann ankor enn fwa enn sante de Claudio Viraragout, donk, Hypocrite, on y va tout de suite. To parol bien dou kouma dimiel, to ledan bien blan kouma dile, to leker bien nwar kouma sarbon. Twa dimoun kouma twa bizin mefie li dir. To parol bien dou kouma dimiel, to ledan ledan bien blan kouma dile, to leker bien nwar kouma savon. Twa dimoun kouma twa bizin mefie, li dir. Ipokrit sa, a move dimoun sa, pa santiman twa. Ipokrit sa, a move dimoun sa, a me dir tou la sa. Ipokrit sa, a move dimoun sa, pa santiman twa. Ipokrit sa, a move dimoun sa, pa santiman. To parol bien dou kouma dimiel, to ledan bien blan kouma dile, to leker bien nwar kouma savon. Twa dimoun kouma twa bizin mefie, li dir. To parol bien dou kouma dimiel, to ledan bien blan kouma dile, to leker bien nwar kouma savon. Twa dimoun kouma twa bizin mefie rapin. Ipokrit sa, a move dimoun sa, pa santiman sa. Ipokrit sa, a move dimoun sa, a me dir tou la sa. Ipokrit sa, a move dimoun sa, pa santiman sa. Ipokrit sa, a move dimoun sa, a me dir tou la. To kontan pey zafer to kamarad. Twa sa to gard dan bwat koton. To parol bien dou kouma dimiel. Ave twa dimoun kouma twa bizin mefie, li dir. To kontan pey zafer to kamarad. Twa sa to gard dan bwat koton. To kontan pey zafer to kamarad. Ave twa dimoun kouma twa bizin mefie, li dir. Ipokrit sa, a move dimoun twa, pa santiman sa. Ipokrit sa, a move dimoun sa, a me dir tou la sa. Ipokrit sa, a move dimoun twa, a me fay kouma sa. Ipokrit sa, a move dimoun sa, a me dir tou la sa. Ipokrit sa, a move dimoun sa, a me dir tou la sa. E vwala, mo pa sipoze zwe sa, me kanmem, sa mo pez bouton la, les li ale, les li ale. Rêve tropical. Ce soir, on va tous faire la fête avec le Rêve tropical. Ah, ah. Ti bo, de ti bo, trwa ti bo. Ah, ah. De ti bo, trwa ti bo, doudou. Ti bo, de ti bo, trwa ti bo, doudou. Ti bo, de ti bo, trwa ti bo. Ah, ah. Tande, tande. Reste tout près de moi. Oh, maladie d'amour, maladie de la jeunesse. Si tu n'aimes que moi, reste tout près de moi. Maladie d'amour, maladie de la jeunesse. Si tu n'aimes que moi, reste tout près de moi. Maladie d'amour, maladie de la jeunesse. Si tu n'aimes que moi, reste tout près de moi. Sa fe Marius. Sa fe Marius. Sa fe Marius. Sa fe Marius. C'est E vwala, mo kone zot pe enjoy li, me selman mo pa kapav fer otreman, mo bizin tir li. Mo pa gagn problem, on y va. Anou lev nou lame, leve, leve, sega pou kraze. Leve, leve, anou lev nou lame, leve, leve, sega pou kraze. Mete tchoula, nou save a la revolte. Leve, leve, sega pou kraze. Mete tchoula, nou save a la revolte. Leve, leve, sega pou kraze. Aha. Baraz lor baraz, lafime, sa pa kapav bare. Mo krwar finn ariv to tour. Leve vini fami, leve nou danse. Baraz lor baraz, lafime, sa pa kapav bare. Mo krwar finn ariv to tour. Leve vini fami, pa bizin gagn onte. parol la pe fann bor larivier. Gramatin kouma mo leve, premie nouvel ki mo tande, mo parol la pe fann bor larivier. E ou la rann mwa, mo pa ke les mwa ale. E ou la rann mwa, mo pa ke les mwa ale. E ou la rann mwa, mo pa ke les mwa al kot mo mama. E ou la rann mwa, mo pa ke les mwa ale. E ou la rann mwa, mo pa ke les mwa ale. E ou la rann mwa, mo pa ke les mwa al kot mo mama. Mama priye Bondie lao. Pou mama priye Bondie lao. Ler mo get mo bouldou dan lebra mo kamarad, mo bes mo latet, mo plore. Mo bes mo latet, mo plore. Mo bes mo latet, mo plore. Ler mo get mo bouldou dan lebra mo kamarad, mo bes mo latet, mo plore. Les arive do mama seki pou arive. Mo bien pou mama, mo pankor marye. Les arive do mama seki pou arive. Mo bien pou mama, mo pankor marye. Mo lete mem dan pos mo boper, mo bag fiansay dan ledwa mo kamarad. Mo lete mem dan pos mo boper, mo bag fiansay dan ledwa mo kamarad. Yer oswar nou ti al lor bastro, moman nou pou danse, bouk zorey Marina perdi. Yer oswar nou ti al lor bastro, moman nou pou danse, bouk zorey Marina perdi. Yer oswar nou ti al lor bastro, moman nou pou danse, bouk zorey Marina perdi. Yer oswar nou ti al lor bastro, moman nou pou danse, bouk zorey Marina perdi. Pa sagrin Marina, pa plore Marina, dan de trwa zour twa gagn enn lot. Pa sagrin Marina, pa plore Marina, dan de trwa zour twa gagn enn lot. Bat mwa, touy mwa, fer mwa mizer yo, mo si mo ena mama, mo mama pa pou kontan. Bat mwa, touy mwa, fer mwa mizer yo, mo si mo ena mama, mo mama kas tou lerin. Tchanboli de lame yo, tchanboli de lame, tchanboli de lame, mama gagn twa kas tou lerin. Tchanboli de lame yo, tchanboli de lame, tchanboli de lame, mama gagn twa kas tou lerin. Oh, mamzel, kontan ki nou kontan, amoure ki nou amoure, nou lamour pa le fini. Oh, mamzel, kontan ki nou kontan, amoure ki nou amoure, nou lamour pa le fini. Twa. Pran so vizaz, mo finn zwenn enn zoli ti dimoun. Seki fer lontan li namore. Li ena enn zoli sourir. Mwa so manier li bien zoli, laverite. We, toulezour ki mo zwenn li dan mo lebra, sa les so lekor res lor mo leker. Toulezour ki mo anbras li, mo santi mo plezir avek mo dezir. Vinn vinn enn realite. Vinn vinn enn realite. Ton Philippe abit Kierbit, li bien kontan lamizik. Toule dimans li al kot Patrick, pou li kapav tap enn ti drink. Li kontan manz kari ourit, me ler li sou li dimann disik. Disik dou kouma ladous, so ti fam donn li enn ti bisou. Ton Philippe telman li fier, li fer so gran freser. So bann kamarad riy li, me li pa pran kont bann la. Seki kontan so lavi, bwar, manze, amize ek so ti fam. Si ena problem, li pou rezoud li san tann tronpet, kran, kran, koze. Ton Philippe, sa se Ton Philippe, we. Ton Philippe, se bien Ton Philippe. Ton Philippe, sa se Ton Philippe, wo. Ton Philippe, wo la e lo lo. Ton Philippe, sa se Ton Philippe, we. Ton Philippe, se bien Ton Philippe. Ton Philippe, sa se Ton Philippe. Ton Philippe, wo la e lo lo. Mo finn deside zoto, mo pran tou mo letan. Eseye konpran momem, rekonet mo bann vre santiman. Larezon deryer tousala, se ki mo finn retrouv mwa anfas vizavi enn zoli mamzel ki finn sanboul mo leker. Mo finn deside zoto, mo pran tou mo letan. Eseye konpran momem, rekonet mo bann vre santiman. Larezon deryer tousala, se ki mo finn retrouv mwa anfas vizavi enn zoli mamzel ki finn sanboul mo leker. Avan twa, napena personn. San twa, mo lavi amer. Tomem mo pli gran dezir. Mo dir twa mo fidelite. Ayo mama, mo vini, mo donn twa. Bor li agos, ale bor li adrwat. Mo vini, mo kase, mo ranse. Mo tourne pa monte. Si Zezi pa la pou fer vizion, twa ki si la, twa ki ti pou erez avek mwa, me to pa finn panse si a tou sa. Ler ki finn pase, parski to lizie ti tro fane, li enn zour to bizin kontrole, sinon to pou trouv twa malerez. Mo dir, ah, mo zoli dam, mwa ki kontan twa. Tou mo lamour, mo finn gard pou twa tousel. Parski twa, Linda Zoto, mwa ki kontan twa. Tou mo lamour, mo finn gard pou twa tousel. Mo dir, ah, mo zoli dam, mwa ki kontan twa. Tou mo lamour, mo finn gard pou twa tousel. Mo fer swa, Linda Zoto, mwa ki kontan twa. Tou mo lamour, mo finn gard pou twa tousel. Ki dimann lerwa, ki dimann pale, ki dimann madam, mi rekord ki sote. Ki dimann lerwa, ki dimann pale, ki dimann madam, mi rekord ki sote, li ramase. Samdi mo gagn lape, Bondie mwa al mo lakaz, mo rant dan langar. Pou mwa ti baye, mo napa ti kogne. Si dalon ti dan ta, e mo dimande. Mo dalon, mo dalon, mo napa travay. Samem to metie, e to fam, to zanfan dan lakaz. Et voilà, du côté de Canada, on a fait un coucou à Denis. Salut à toi, Denis. Et aussi, sans oublier Sandrine. Anou ale. pa per pou mandal mwa. Dalon mo dimann lerwa dalon, dalon mo dimann vale dalon, dalon mo dimann madam dalon, bon dalon zot mwa ranye. Ki dimann lerwa, ki dimann vale, ki dimann madam, vire kot li sote. Ki dimann lerwa, ki dimann vale, ki dimann madam, li sote ramase. Ki dimann lerwa, ki dimann vale, ki dimann madam, vire kot li sote. Ki dimann lerwa, ki dimann vale, ki dimann madam, li sote ramase. Dife la leve, anba nou dalon ayo. Enn sega pou tou Morisien, pou tou bann ane. Dife la leve, anba nou dalon ayo. Enn sega pou tou Morisien, pou tou bann ane. Kan to tann sa, a wi la to bizin leve. Nou Morisien, nou konn met lagam, fer dans reyone. Nou kominote, sorti finn rasanble. Napena preferans, nou apel lev, nou fer pou enn lasante. Lot kote, mame so madam, so zip dan so lame. Ya pe vann pane, mo dir ou sa te fini araze. Dife la leve, anba nou dalon ayo. Enn sega pou tou Morisien, pou tou bann ane. Dife la leve, anba nou dalon ayo. Enn sega pou tou Morisien, pou tou bann ane. Trop sante, soley ape leve, letan bor li souleve, finn ler pou ouver laport. Trop sante, soley ape leve, letan bor li souleve, finn ler pou nou al travay. Me nou zanfan lakanpagn, me nou res dan bor lamer, gramatin boner leve pou nou al rod nou lavi. Seki pe res dan lavil, pou boul vant zot pe gagne, zanfan lakanpagn isi, toulezour nou bizin trase. Kok sante, soley ape leve, letan bor li souleve, finn ler pou ouver laport. Kok sante, soley ape leve, letan bor li souleve, finn ler pou nou al travay. Ololo lile. Ololo lilo, olo la la, elolo la, ela, ela, la la. Ololo lile. Ololo lilo, olo la la, elolo la, ela, ela, la la. Tou dimoun konn li pe touzour pi sote, pi pwal pou li. Mwa, mo ti ena san roupi pou mo donn kontrole tini. Ler li vinn ar mwa, li pran mo kas, li donn mwa mo tiket. Li krwar mwa enn etranze, li krwar mwa enn pizon vwayazer. Li kit mwa ale, san tarde, mo chek mo lamone. 10 roupi manke, lerla mo koumans kriye. E ou la, misie kontroler, mo bien krwar ena erer. Pa fer mwa pran lakoler, deza mo gagn malad leker. E ou la, misie kontroler, mo dir ou fwa mo napa pou per. Par rapor tou ek minister, pa tir mwa mo dominer. Donn ali don. Hey! Kavann ape bate, mo bann parti a finn sone, donk enn gran laroul nou pe amize. Koste nou danse, pa bizin ezite pou to roule, dan laflam lavini nou defoule. Kavann ape bate, mo bann parti a finn sone, donk enn gran laroul nou pe amize. Dife ki pe alime, donn plis sansasion pou danse, avek sa lavwa nou pe mete. Eh, kabann nou lebo nou de, nou fixe, me ziska bomatin nou pou amize. Oh, nou zanset avan li ale, li kite lapo pou nou vinn tape. We, kabann nou lebo nou de, nou fixe la, me ziska bomatin nou pou amize. Oh, nou zanset avan li ale, li kite lapo pou Krapo kriye, alor lanwit, mo tann tape, papa rantre. Krapo kriye, alor lanwit, mo tann tape, papa rantre. Kouma zekler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Boug ni plengne, finn deranz li, dibwa kriye, napa bril mwa. Bizin sofe, manze mari, manze soso, li pou manze. Manze soso, li pou manze. Ti Polo sot ou pe ni rantre. Li kriye viv fami Tawa. Roule Tawa, roule Tawa, misie Tawa, roule Tawa, la madam Tawa. Roule Tawa, roule Tawa, misie Tawa, roule Tawa, la madam Tawa. Roule Tawa, roule Tawa, misie Tawa, roule Tawa, la madam Tawa. Roule Tawa, roule Tawa, misie Tawa, roule Tawa, si mo kontan ni sa. Amwe si mo kontan ni sa. Mete ni sa, mama, mete ni sa. Pa donn li letan rod zalime. Kadadi padadou badam dam. Anba dilo. Anba lamer. Anba dilo. Anba lamer. Me pa donn li letan rod zalime. Tora, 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 tora. Tora, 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 tora. Tora, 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 loka tora. Badadi, badadi, badam, dam. Anba dilo. Anba lamer. Anba dilo. Me pa donn li letan rod zalime. Amwe si mo kontan ni sa. Mete ni sa, mama, mete ni sa, me pa donn li letan rod zalime. Dam, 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 badam, dam. Anba dilo. Anba dilo. Me pa donn li letan rod zalime. Bat to tanbou, tanbouye. Pa lapoto mwa ki lor la. Si lapoto mwa ki lor la, nou kas li, nou met dan dife. Bate, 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 bate. Bate, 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 bate. Ziska gramatin nou pou bate. Me tora, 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 tora. Tora, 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 tora. Tora, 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 tora. Tora, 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 loka tora. Dam, dam, badadi, badam, bam. Anba dilo. Anba lamer. Anba dilo. Anba lamer. Me pa donn li letan rod zalime. Alim enn gran dife, to mo kamwad, nou boutey divin, nou gologa, me latanbour la li bate, nou sorti nou dan lagete. Sega pa'nn fer ki fer ou plore, okontrer li fer oubliye ou sagrin. Ale bous to lerin, sega la pou fer twa pas to lafin. Met lazwa dan to leker, vini danse, pa bizin to per. Isi sega, sa nou dans an frer. Fer twa bliye to lamizer. Ala li la, ala li la, dan mo mama. Ala li la, mo kontan mo sega. Ala li la, ala li la, dan mo mama. Ala li la, mo kontan mo sega. Anou ale. Oh lola, eh lolo. Oh lola, eh lolo. Oh lola, eh lolo. Oh la, eh la la. Oh lola, eh lolo. Oh lola, eh lolo. Oh lola, eh lolo. Oh la, eh la la. Leve lame lao. Anou priye Bondie ansam. Sak apele nou ena lasans, nou kapav viv dan lanbians, dan nou ti lil tropikal. Leve lame lao, anou priye Bondie ansam. Mem parfwa lavi li bien dir, malgre sa nou gard nou sourir, dan nou ti lil tropikal. Lot fwa la mo ti dimann twa, me pourtan mo ti le konpran. Me pou ki fer, Morisien konn met lanbians? Abe twa to ti reponn mwa, sa li ti toultan koumsa. Depi nesans, nou ena sa dan nou disan. Polites, lazantiyes, wi, samem nou rises. Si nou perdi sa, nou lavi pou dan lasesres. Lage labonnimer, samem nou vre valer. Anou montre dan nou leker ena sali. Leve lame lao, anou priye Bondie ansam. Sak apele nou ena lasans, nou kapav viv dan lanbians, dan nou ti lil tropikal. Aho, aho. Leve lame lao, anou priye Bondie ansam. Mem parfwa lavi li bien dir, malgre sa nou gard nou sourir, dan nou ti lil tropikal. Nwar, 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 deba ma get kouma fer nwar. Ti vini vinn Bondie mwa, me get deor kouma fer nwar. nwar. Me nwar, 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 de mama get kouma fer nwar. Ti Mimi vinn kondir mwa, me get deor kouma fer nwar. Tanto twa kone tanto, tanto to mari tanto, tanto twa kone tanto, tanto to sevo zanana. Tanto twa kone tanto, tanto to mari tanto, tanto twa kone tanto, tanto to sevo zanana. Me nwar, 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 de mama get kouma fer nwar. Ti Mimi, Ti Mimi, Ti Mimi, Ti Mimi, Ti Mimi, Ti Mimi. Kouma fer nwar. Me nwar, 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 de mama get kouma fer nwar. Ti Mimi, Ti Mimi, Ti Mimi, Ti Mimi. Kouma fer nwar. Tanto twa kone tanto, tanto to mari tanto, tanto to mari tanto, tanto to sevo zanana. Tanto twa kone tanto, tanto to mari tanto, tanto twa kone tanto, tanto to sevo zanana. Anou ale. Tanto twa kone tanto, tanto to mari tanto, tanto twa kone tanto, tanto to sevo zanana. Tanto twa kone tanto, tanto to mari tanto, tanto to mari tanto, tanto to sevo zanana. Tanto twa kone tanto, tanto to mari tanto, tanto twa kone tanto, tanto to sevo zanana. Et voilà, bien sûr, mes chers amis, à travers les ondes de mauradio.com, c'est la fin de cette émission. Et voilà, mo swete zot finn pas kanmem enn tre bonn sware an ma konpagni. Eh oui, bien sûr, ma prochaine rendez-vous, ce sera mardi soir à partir de 19 heures sur Londres, 20 heures sur l'Europe et 22 heures sur l'île Maurice. Eh oui, après mardi, je serai là à vendredi soir à partir de 18 heures sur Londres, à 19 heures sur l'Europe, 21 heures sur l'île Maurice. À pa bliye, si zot anvi pran par dan lemision de Sega Sans Frontières pou vandredi swar, zot kapav avoy mwa zot de ti sega à partir de maintenant jusqu'à jeudi soir, c'est le dernier moment. E mwa, mo swet zot enn tre bonn nwi, mo dir zot dodo bien e bien sir, enn tre bon dimans. E mwa, mo dir zot enn gro, gro, gro mersi pou zot fidelite anver mwa personelman. Mersi a zot. E mo dir zot enn gro, gro mersi pou zot fidelite anver lemision de Koz Zot. E tout lekip de mauradio.com se zwenn a mwa pou dir zot mersi, mersi e gro mersi pou zot fidelite anver le www.mauradio.com. Sur ce, mo dir zot bye bye, au revoir, bonne nuit et à mardi soir. Bye bye.